Nyob zoo kuv ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa, thiab tag nrho rau ib tsoom me phooj ywg cov uas mloog mus tib tshua txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab kawg nkaus li hnub no rov qab npaj tau zaj dab neeg tham txog xuas lub mos txwv tua mos hlub los tua dab phim nyuj vais ntawm no tuaj mus tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke li txhua txhua hnub thiab. Es ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa thiab tag nrho rau ib tsoom me phooj ywg, kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua txhua leej nej yuav npaj nej lub sij hawm tig los mus koom kuv zaj ntawm no thaum lub hauv paus mus kom txog ntua rau thaum xaus seb kuv ho yuav tham tau mus zoo li cas. Puag thaum ub thaj tsam li xyoo 1979 los mus rau xyoo 1980 ntawd, ces txawm muaj ob niam txiv, tus txiv lub npe hu ua Ntxoov Khais Vaj no, lawv nyob rau lub zos Naj Khees. Lub sij hawm thaum ntawd tab tom yog lub nyuag luaj luaj teb, ces Ntxoov Khais Vaj thiab niam Ntxoov Khais nkawd thiaj txawm mus luaj tau ib daim teb twj cuab nyob rau puag pem hav zoov. Mas daim teb ntawd nkawd yuav mus luaj cog pob kws xwb ces nkawd kuj tsis luaj ntau. Ces thaum ntawd mas nkawd mus luaj tej hav tsawb lauj los mus rau tej niag kis zeb kis tsua ces thiaj li txias, es thiaj li cog pob kws thiaj li zoo no na. Ces nyob rau nkawd daim teb ntawd ces yeej qhov zeb qhov tsua rho raws npaum nkaus li nim no qhov nploos tej xwb, ces nkawd tsuas luaj kiag ntawm cov ntug ntawd xwb ntag. Ces thaum Ntxoov Khais Vaj thiab niam Ntxoov Khais nkawd ob niam txiv nkawd twb mus luaj tag daim teb ntawd, nkawd yeej tsis pom dab tsi thiab yeej tsis paub yeej tsis hnov dab tsi li ntag no na. Tom qab thaum uas twb txog lub hnyav Hmoob lawv teb pob kws zom zaws lawm, ces Ntxoov Khais thiab niam Ntxoov Khais nkawd ob niam txiv nkawd thiaj mus hlawv nkawd daim teb pob kws ntawd. Tom qab thaum uas Ntxoov Khais lawv cov niam txiv lawv twb tuaj mus hlawv lawv cov teb pob kws tag lawm, ces Ntxoov Khais nkawd ob niam txiv thiab txawm coj tau Ntxoov Khais peb tug me nyuam, ib tug ntxhais ces twb txawj txawj nrog Ntxoov Khais nkawd ob niam txiv cog pob kws lawm. Ho muaj ob tug ces kuj tsis yog hais tias yuav mos mos npaum cas lawm thiab, nws yeej nyob nws raws tej qab teb luag teb tsuas hais tias tsis tau paub pab tej laus ua teb xwb, tiam sis yeej tsis kom leej twg zov lawm. Thaum no Ntxoov Khais lawv cov niam txiv tub lawv thiaj li tuaj mus cog pob kws rau ntawm Ntxoov Khais nkawd cov teb ntawd. Ces Ntxoov Khais lawv cov teb ntawd los yeej yog tib co teb twm zeej xwb, dhau kiag ntawm Ntxoov Khais lawv cov teb ntawd nram hav zog thaj tsam li 30 los mus rau 1 xuab moos kev nram, rov qab rau sab nram zos lawm mam li muaj Hmoob ua teb nyob rau nrad. Thaum ntawd ces Ntxoov Khais lawv cov av yeej nyob ib nyuag qhov deb tsawv pem thiab ces lawv thiaj li tuaj mus luaj deb tsawv pem. Ces thaum no Ntxoov Khais lawv cov niam txiv tub lawv tuaj mus cog pob kws ces thiaj muab ib leeg ib rab hlau rau Ntxoov Khais thiab Ntxoov Khais poj niam thiab Ntxoov Khais tus ntxhais. Ces lawv cog pob kws ces pheej khawb khib khauj khib khauj, pheej khawb zig zuag zig zuag mus. Ces koj yeej khawb koj yeej rau, kuv yeej khawb kuv yeej rau kuv mus li. Ces kab uas Ntxoov Khais khawb lossis kab Ntxoov Khais cog ces nyob puab kiag rau cov pob zeb loj loj ntag. Ces thaum ntawd ces nyob rau tim cov pob zeb loj loj tid ces pob zeb pheej tshwm tshwm ces yeej tau khawb sib khoj sib khuav. Ces Ntxoov Khais cog ceev ceev no na, ces Ntxoov Khais cog ceev ceev mus dhau plaws cov pob zeb ntawm pem toj zog pib kiag ntawm ib lub pob zeb tej zaum loj thaj tsam li ib lub qua tsev kiag dhau plaws ntawm lub pob zeb ntawd pem ces av nkaus nkaus lawm xwb. Ces ntawd pem ces thiaj cog tau nim no zoo nkauj li yuav cog cog pob kws ntawd. Ces Ntxoov Khais thiaj cog ceev ceev mus rau pem no ua cas thaum uas Ntxoov Khais dhau plaws lub qaum pob zeb ntawd xwb ces Ntxoov Khais txawm mus cog kiag rau ntawm lub qaum pob zeb ntawd pais pem ntag. Cas tam sim thaum uas Ntxoov Khais mus khawb kiag ob peb hlau hauv lub uas nim no qaum pob zeb hauv xwb ces ua cas txawm sim hnov zoo li Ntxoov Khais rab hlau txawm sim mus tsoo pob zeb nrij nrawj hauv. Ces thaum no los ntshe kuj yog muaj hmoo thiab los xyov ua li cas li. Daim teb ntawd pob zeb twb ntau npaum ntawd Ntxoov Khais twb yeej khawb los hais txog hais tias yuav khawb tsoo pob zeb xwb mas yeej tsis yog ib hlau ntawd xwb. Ua cas thaum ntawd ces Ntxoov Khais txawm muab kiag Ntxoov Khais rab hlau coj mus hlib tsuag tsuag qhov uas tsoo pob zeb hauv seb yog pob zeb los yog dab tsi. Ces Ntxoov Khais thiaj muab hlib tsuag tsuag no ua cas dawb paug xwb. Ces Ntxoov Khais mam li xuas hlau hlib siv zog ntsos no ua cas tib lub khuj khaum taub hau mas loj tsis loj ntag no lauj, yuav luag luaj lub taub hau twm, tiam sis lub taub hau ho kheej kheej li lub taub hau liab thiab ho muaj ntsis zoo li taub hau neeg. Ces thaum no kuj ua rau Ntxoov Khais ceeb tag thiab xav hais tias tsam ib pliag muaj neeg tuag lossis yog dab tsi no, tsam ib pliag yog muaj dab no. Ces Ntxoov Khais thiaj dhia tib plhaw mus rau saum qaum pob zeb. Ntxoov Khais mus nyob saud saib saib ib pliag, Ntxoov Khais thiaj xav hais tias, Ub, tsam ib pliag yog tej tsiaj puag thaum ub tuag es ntshe tshuav tej pob txha xwb lauj. Ces thaum no Ntxoov Khais thiaj li xav hais tias cia mus hlib los es saib seb puas zoo ua tshuaj no. Ces Ntxoov Khais thiaj rov qab nqis hlo mus rau hauv lub qab pob zeb hauv, ces Ntxoov Khais thiaj mus hlib tsuag tsuag tawm plaws los tau ib lub taub hau loj no lauj. Lub khuj khaum taub hau ntawd mas ntshe yuav luag luaj lub taub hau twm no. Ntxoov Khais mas saib kiag ntawm nruab pliag ua cas lub khuj khaum taub hau cov pob txha ntawd to kiag ib lub qhov ntawd rau hauv. Ces thaum no ces Ntxoov Khais thiaj mam muab saib zoo zoo sab hauv no ua cas muaj kiag ib lub qe hlau luaj nkaus taub ntiv tes rwg qab ntag, ho nyob hauv lub khuj khaum taub hau hauv. Ces thaum ntawd Ntxoov Khais thiaj muab Ntxoov Khais cov uas noob pob kws ua ntias tso rau ntawd. Ntxoov Khais thiaj saib saib lub khuj khaum taub hau ntawd mas zoo thooj thooj li taub hau neeg ntag. Ces thaum no Ntxoov Khais thiaj li ntshai tsam ib pliag Ntxoov Khais poj niam thiab Ntxoov Khais tus ntxhais nkawd pom ces nkawd ntshai. Ces tsam ib pliag tej thaum yus ho tsis khoom tuaj mus pem teb no ces nim no tej poj niam me nyuam lawv ho tsis tau luag tuaj mus ntais pob kws thiab, rau qhov thaum ntawd mas lub nyag ntuj nag lossis lub nyag uas ntais ntais pob kws, lossis lub nyag ua teb pob kws ntawd ces cov txiv neej Hmoob lawv feem coob lawv yeej mus yos yos hav zoov, lawv yeej tsis tshua tuaj pem tej teb pem ces yeej yog poj niam tuaj ntau xwb. Ces thaum no Ntxoov Khais thiaj li ntshai hais tias tsam ib pliag niam Ntxoov Khais thiab Ntxoov Khais tus ntxhais nkawd pom lub khuj khaum taub hau ntawd ces nkawd yuav tsis tau luag tuaj no na. Ces Ntxoov Khais thiaj li muab tau lub qe hlau ntawd coj los mus cia. Ces Ntxoov Khais thiaj txawm nqa lub khuj khaum taub hau ntawd coj mus hlawv rau pem ntug teb rov ntxeev rov rau sab puag nraum ub lawm, muab hlawv pov tseg rau sab puag nraud lawm. Ces Ntxoov Khais mus txog rau nraud ces Ntxoov Khais sau taws ntau ntau los mus muab hlawv kiag cia xwb ces Ntxoov Khais cia li rov qab khiav los mus rau puag tom teb los mus cog pob kws tom no lawm xwb. Ces tom qab thaum uas Ntxoov Khais lawv twb cog pob kws tag lawv twb los mus tsev lawm, ces Ntxoov Khais thiaj li mus tham qhia rau Ntxoov Khais ib tug txiv hlob hais tias kom Ntxoov Khais tus txiv hlob ntawd txhob qhia rau leej twg li, tsam ib pliag Ntxoov Khais poj niam nkawd paub ces nkawd tsis tau luag mus pem teb. Ces yawg thiaj mus sab laj rau Ntxoov Khais tus txiv hlob ntawd ces Ntxoov Khais tus txiv hlob thiaj hais tias, Ub, yog li mas tub Ntxoov lauj, ntshe koj muaj hmoo heev lauj, yog li ua li koj muab lub taub hau ntawd ua twg lawm? Ces thaum no Ntxoov Khais thiaj li hais rau Ntxoov Khais tus txiv hlob ntawd hais tias Ntxoov Khais muab hlawv pov tseg tas lawm. Thaum no ces Ntxoov Khais tus txiv hlob thiaj hais rau Ntxoov Khais hais tias, Ua li cas koj ho tsis khaws lub taub hau ntawd? Lub taub hau ntawd mas cov pob txha ntawd ntshe yuav zoo tshuaj heev. Raws li tej laus lawv hais mas yog tus li koj piav ntawm ko mas ntshe yuav yog mos hlub lawm. Ces Ntxoov Khais tus txiv hlob ntawd thiaj li kom Ntxoov Khais coj nws tuaj mus nrhiav lub taub hau ntawd dua no na. Ces nkawd ob txiv tub nkawd thiaj lawv qab, nkawd thiaj rov qab tuaj mus rau lawm puag pem Ntxoov Khais nkawd cov teb pob kws pem, thiaj tuaj mus saib qhov Ntxoov Khais muab hlawv ntawd ces thaum Ntxoov Khais coj mus hlawv ntawd ces Ntxoov Khais yeej sau taws ntau, sau tej yam cov taws loj loj mus. Ces lub taub hau ntawd ces Ntxoov Khais yeej muab hlawv ua hluav tag li lawm ntag no na. Ces thaum no ces nkawd thiaj tsis tau cov pob txha ntawd ces nkawd tsuas muab tau ib co niag hmoov tshauv, khaws khaws tau ib co hmoov tshauv ntawd los mus tsev xwb. Ces Ntxoov Khais tus txiv hlob ntawd thiaj li hais rau Ntxoov Khais hais tias kom Ntxoov Khais khaws lub mos txwv lossis lub qe hlau ntawd cia zoo zoo, mas lub qe hlau ntawd yuav tsum yog ib yam khoom uas zoo heev. Ntshe thaum ub muaj neeg mus yos ncaj rau sab hav zoov uas Ntxoov Khais ua teb pob kws ntawd, ces ntshe lawv mus pom tus mos hlub ntawd ces ntshe lawv tua tus mos hlub ntawd, lawv xuas lub mos txwv ntawd tua. Ces mos hlub mas yog koj tsis muaj mos txwv zoo mas yeej tsis lam tua tuag yooj yim li ntag no na. Yog koj tsis muaj khoom zoo mas koj yeej tsis lam tua tuag li, tua nws tej nqaij yeej tsis lam to li ntag no na. Ces ntshe lub mos txwv ntawd mas ntshe yuav yog cov maum pha uas txawj txawj yos hav zoov ib thiaj li muaj xwb, lossis cov maum pha keej keej ntawd xwb thiaj li muaj. Ces ntshe nws muab tus mos hlub ntawd tua tuag rau ntawd ces ntev thiab ntev ces tej zaum tsiaj tej los mus muab tej pob txha kwv mus rau lwm qhov tag lossis tsis paub hais tias tsam ib pliag poob mus rau hauv tej qhov zeb lawm, es ntshe tsiaj mus muab lub taub hau ntawd kwv tawm los sab nraum no xwb los kuj paub tsis tau thiab. Ces nrhiav tsis pom lub cev thiab nrhiav yeej tsis pom cov pob txha ntawd li, ces tsuas muaj uas nim no Ntxoov Khais thiaj pom lub khuj khaum taub hau ntawd thiab thiaj khaws tau lub mos txwv ntawd xwb. Ces Ntxoov Khais tus txiv hlob ntawd thiaj li hais rau Ntxoov Khais hais tias kom khaws lub mos txwv ntawd cia zoo zoo, yog hais tias tej thaum twg nim no yus ntsib tej yam dab tsi phom sij xws li tsov los mus rau tej yam tsiaj phem dab phim nyuj vais lossis mos hlub tej no yus thiaj li tau siv no na. Ces lub mos txwv ntawd mas Ntxoov Khais tus txiv hlob hais tias thaum twg koj tua tau lawm, koj tua tag lawm mas koj yuav tsum rov qab tho kom tau lub mos txwv ntawd tawm los es muab rau yus rov qab coj los mus siv tiv thaiv yus tus kheej dua. Ces thaum no ces Ntxoov Khais tus hlob ntawd thiaj li hais li ntawd rau Ntxoov Khais ces Ntxoov Khais thiaj txawm mus xaws ib lub hnab, ntim lub mos txwv ntawd zoo zoo, xaws lub hnab tuab tuab coj los mus coj kiag rau ntawm cov dab ntag. Tom qab thaum uas Ntxoov Khais nkawd twb ua nkawd daim teb pob kws ntawd tag, twb ntais teb pob kws thiab twb sau teb pob kws coj los mus hauv tsev tag lawm. Ces tab tom lub nyas ntawd ho yog lub nyas uas noj peb caug tag nrho, ces Ntxoov Khais thiab Ntxoov Khais poj niam nkawd thiaj li hais tias tsis tau ua teb ces nkawd yuav mus saib niam tais yawm txiv lawm puag nram lawv lub zos Naj Khees me. Ces nyob rau ntawm Ntxoov Khais lawv lub zos ntawd mus rau lawm puag nram Ntxoov Khais niam tais yawm txiv lawv lub zos Naj Khees me mas yeej mus ib nyuag ncua kev thaj tsam li ib tav su dua kev thiab thiaj yuav txog. Ces mus dhau kiag nrab ke ntawm ob lub zos ntawd xwb ces nyob rau nram mas yeej muaj ib koog hav zoov, yeej keev muaj ib tug dab phem nyuj vais, yeej hem hem neeg nrad tas zog li no na. Thaum ub ces tus dab phim nyuj vais nrad yeej tom tom neeg thiab, tiam sis tom qab no ces neeg pheej hlawv hlawv khau los mus rau pheej tso tso zis, ywg qhov cub los mus rau pheej hlawv hlawv kua txob, pheej ua ua tej yam tswm phem no rau, ces tus dab phim nyuj vais no kuj ntshai thiab, ces nws kuj tsis tom neeg lawm no na. Tiam sis cov neeg uas lawv taug ntu kev ntawd mas feem coob lawv yeej raug hem txhua leej kiag li xwb. Cov uas tsis paub ces lawv yeej ntshai thiab yeej poob plig tag li. Ho cov neeg uas lawv yeej ib txwm paub tias ntu kev ntawd muaj tus dab phim nyuj vais ntawd lawm, ces lawv kuj tsis tshua pes tsawg lawm thiab, tsuas yog hais tias nws hem nws ho yus tsuas mus yus xwb, tiam sis yeej ua cov suab txawv txawv thiab txaus txaus ntshai kawg nkaus li no na. Ua cov suab mas tsis paub hais li lauj, pauv kiag lub pauv kiag lub xwb mas. Yus lam hais tias yus siab tawv qhawv kom mus dhau plaws xwb, tus phim nyuj vais no yeej tsis tom li. Tiam sis zoo li yus lub xwb qwb los sis zoo li yus tej plab tej hnyuv mas zoo li tus phim nyuj vais ntawd twb yuav lauj yuav lauj tam sim thaum nws quaj quaj ntawd los xwb. Ces thaum ntawd Ntxoov Khais nkawd ob niam txiv nkawd thiaj li mus lawm puag nram, nim no niam tais yawm txiv lawv puag nrad, ces thiaj li muab tag nrho nkawd peb tug me nyuam tso rau niam pog txiv yawg lawm puag pem tsev, puag pem zos Naj Khees Loj los sis zos Naj Khees pem no lawm. Ces Ntxoov Khais nkawd ob niam txiv nkawd mus mas thaum mus ntawd ces ntshe tej zaum Ntxoov Khais muaj khoom zoo thiab los xyov ua li cas, ntshe yog muaj lub mos txwv ntawd ces tus phim nyuj vais no kuj tsis los mus hem nkawd no na. Ces nkawd mus ceev nrooj mus txog ntua rau puag nram niam tais yawm txiv lawv ces hmo ntawd ntev ntev thiab nyuam qhuav noj peb caug tas ces nkawd uas nim no ntxhais vauv tuaj mus txog ces niam tais yawm txiv lawv thiaj tua ib tug npua ua rau lawv noj ces thiaj hu kwv hu tij sawv daws tuaj mus noj ua ke. Ces Ntxoov Khais lawv niam tais yawm txiv mas lawv yog cov Hmoob Hawj no na. Ces lawv cov Hmoob Hawj ntawd mas muaj ib tug maum pha txawj txawj tua nim no dab, txawj txawj tua tsiaj tua npua teb, tej npua teb kaum foob muaj dab lub los mus rau nim no tsov tej mas tus maum pha ntawd yeej keev tua tau los lawm no na. Ces thaum no ces tus maum pha no tuaj ces nws thiaj li tuaj mus tham cov hluas, lawv thiaj li tham txog thiab nug hais txog kev yos hav zoov ntawm tus maum pha ntawd. Ces Ntxoov Khais thiaj li paub hais tias tus ntawd ntshe yog ib tug neeg uas txawj yos hav zoov heev. Ces Ntxoov Khais thiaj li muab Ntxoov Khais lub qe hlau ntawd rau tus maum pha ntawd saib. Ces Ntxoov Khais thiaj li piav kiag hais tias Ntxoov Khais mus li no mus li no ces khaws tau li no los. Ces tus maum pha ntawd thiaj li hais rau Ntxoov Khais hais tias, Ub, yog li ko mas me vauv lauj, koj lub qe hlau ntawm ko mas ntshe yog ib yam khoom uas zoo heev. Ces thaum no ces tus maum pha ntawd mas nws yeej tua tua tau cov npua teb kaum foob na. Ces cov neeg thaum ub mas lawv yeej ntshaw ntshaw tus kaum npua teb foob ntawd kawg nkaus li, pom tsis tau ces yeej yuav npaj nyiag xwb ntag. Ces tus maum pha ntawd thiaj li hais rau Zoov Khais hais tias kom Zoov Khais puas kam, yog kam ces nws mus nqa ib khub npua teb kaum foob lossis ib khub uas nim no kaum npua teb foob tuaj mus pauv Zoov Khais lub qe hlau ntawd no na. Ces thaum no ces Zoov Khais saib zoj ub, ua li cas cov maum pha no twb keej tas npaum no, es lawv ho tseem yuav hais tias lawv yuav coj npua teb uas nim no kaum npua teb foob tuaj mus pauv kuv lub qe hlau no. Mas ntshe kuv lub qe hlau no yog ib yam khoom uas zoo heev tiag lauj. Ces thaum no ces Zoov Khais txawm tsis kam no na. Ces tus maum pha ntawd thiaj li hais rau Zoov Khais hais tias yog koj xav paub tias zoo thiab tsis zoo ces ntu kev no mus rau puag pem nej zos pem, yeej muaj ib tug cuam nyob pem mas neeg yeej ntshai ntshai thiab neeg yeej cav nroo ntws na, tsis hais cov Hmoob nyob pem nej zos, cov Hmoob nram peb zos nram no, mas lawv mus txog ntu kev ntawd mas leej twg los ua li hais os, pob tw ces yeej luaj ob nti nkaus xwb. Ces koj yog hais tias koj tsis ntseeg thiab yog koj tsis tau paub hais tias koj lub mos txwv ko zoo npaum li cas, koj lub qe hlau ko zoo npaum li cas ces koj mus sim tus pem na, mas koj thiaj paub na. Ces tus uas nim no maum pha ntawd thiaj li hais li ntawd rau Zoov Khais. Ub, ces thaum no ces cov niag nyob hauv zos hauv cov hluas cov phom moj li cas los muaj ces lawv thiaj li dag Zoov Khais thiaj tso dag Zoov Khais ces Zoov Khais thiaj li nim no hais ua dog ua dig thiab no na. Ces Zoov Khais thiaj hais tias yog Zoov Khais tua tau tus phim nyuj vais pem ces Zoov Khais yuav coj tuaj mus ci rau lawv noj ntag. Ces ntshe Zoov Khais pheej mus hais lus ntau ntau li ntawd ces dab twb nyob ntawm yus taub hau lossis nyob ntawm yus nraub qaum xwb ces yus twb tsis paub lauj. Ces thaum no ces Zoov Khais lawv tuaj mus saib niam tais yawm txiv ntawd thiab tuaj mus pab niam tais yawm txiv ua liaj ua teb ua qav ua num tau li thaj tsam peb hnub plaub hnub ntawd xwb ces Zoov Khais thiab Zoov Khais poj niam nkawd txawm los no na. Ces Zoov Khais poj niam nkawd los ces nkawd yeej sawv ntxov tsees ntawm yawm txiv lawv lub zos Naj Khees me nrad los. Ces yawm txiv lawv yeej tua qaib ntim su zoo zoo rau Zoov Khais nkawd ob niam txiv nkawd los ntag no na. Ces Zoov Khais nkawd ob niam txiv los lauj, los ces nkawd los txog ntua ntawm nrab ke ntawd, qhov ntawd ces ua ib nyuag qho kev lem tsawv no na. Ces qhov ntawd kuj ho ntxhab tsawv thiab ces kev nqaim nqaim kawg nkaus li no, tsuas yog xuas hlau tej khawb ob peb hlau ob peb hlau kom nim no yus tsuj tau xwb. Ces Zoov Khais nkawd ob niam txiv nkawd los mus txog ntua rau ntawm lub kwj ha ntawd hla hlo rau sab tid xwb, ua cas zoo li lub ntuj txawm ntxoov kiag ntxoov kiag ho tej duab tshav uas nim no ci zom zaws saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo tuaj ces txawm ploj tag ntag no lauj. Ub, ces thaum no ces zoo li Zoov Khais ces ib ce qaub tag li, ho Zoov Khais poj niam ces tsuas nug tas zog rau Zoov Khais hais tias ua cas ua cas no xwb. Ces thaum no ces Zoov Khais nkawd ob niam txiv ces zoo li tsis tshua tau luag lawm ntag lauj. Ua cas tam sim ntawd kiag xwb ces txawm cia li dhia nrov ruag, ho pom tib thooj dab tsi dub nciab teb laig pem qaum kev pem los mus rau nram qab ke ces cia li nrov ruag nram qab ke ntawd ntag no lauj. Ces thaum no ces Ntxoov Khais nkawd ob niam txiv ces pob tw luaj ob nti li uas nim no lawv tham tham nram yawm txiv zos xwb ntag lauj. Ces thaum no ces nkawd ceev nrooj lawm ntag no lauj. Nkawd ceev nrooj ces nkawd nyuam qhuav mus twb tsis tau dhau lub hav zoov ntawd ntshe nyuam qhuav mus tau thaj tsam li peb plaub nas this ntawd xwb ntag. Ces ua cas zoo li ntuj cia li tsaus zus tsaus zus tsaus zus lawm lauj. Ces thaum ntawd lub hav zoov ntawd los lub niag hav zoov kwj ha ntxhab ntxhab phem phem thiab ces lawv xuas hlau khawb tej nyuag qhov tej nyuag qhov kom yus tsuj tau xwb ces ua ntuj cia li tsaus kiag lawm ntag lauj. Ces tsis pom kev mus lauj, koj yuav mus los ib pliag nim no koj yuav tsuj tej ub tej no npleem ces yuav poob rau puag hauv kwj ha thiab ces haj yam yuav nyuaj. Ces thaum no mas ntshe nyuam qhuav thaj tsam li 11 moos ntawd xwb ntag no na. Yog muab hais li nim no ces thaj tsam li 11 moos uas yuav tav su ntawd xwb ntag. Tiam sis mas ua li cas ntuj cia li tsaus lawm ces zaum no ces yog dab phim nyuj vais mooj wb lawm lauj. Ces thaum no ces Ntxoov Khais thiaj li saib zoj tsis tau lawm, zaum no ces ntshe yuav ntsib tiag tiag ces Ntxoov Khais thiaj li nim no ti tes ti taw lawm ces yawg thiaj muab kiag yawg lub hnab ntawm coj dab los daws kiag los ntag no na, xuas riam txiav kiag lub hnab ntawd ces muab kiag lub uas nim no qe hlau hauv coj los mus ntim kiag rau Ntxoov Khais rab phom Hmoob ntawd ces muab tswm tsuag tsuag npaum nkaus yus tswm laj kauv rau ntag. Ces Ntxoov Khais thiab Ntxoov Khais poj niam nkawd ob ruam saum toj zog xwb ces tsis pom kev mus li lawm. Ces thaum no ces Ntxoov Khais thiaj hais rau Ntxoov Khais poj niam tias, Ub, koj niam lauj, tsis pom kev mus lawm ces koj tuav kuv rab phom tso, nim no tos kuv zes tsau tso wb mam li mus. Ces thaum ntawd mas qhov uas Ntxoov Khais nkawd ob niam txiv nkawd los mus txog ntawd ces nyuam qhuav txog ntawm ntav toj xwb no na, tseem nce ib nyuag ncua mam li txog rau puag saud thiab. Thaum no ces lam muaj lub qe hlau ntawd nrog yus xwb. Lam hais tias ntsib tus maum pha twg los lawv hais tias yus lub qe hlau ntawd mas khoom kawg nkaus li no xwb ntag. Tiam sis thaum phim nyuj vais ua lawm ces tes taw mas tshee nuj nas xwb ntag no lauj. Ntxoov Khais poj niam los tsis kav, nim no thaum ub ces hnav cov tau ris Hmoob xwb thiab ces tau ris Hmoob mas loj loj mas tsis paub hais tau ris Hmoob ces laim dais xwb ntag. Thaum ntawd ces Ntxoov Khais ces lam zes tsau xwb, txhuam ntais rauv kom tau ib lub cub tawg tso mam li zes tsau rau lub cub tawg ntawd no na. Ces Ntxoov Khais mas tsis paub hais li lauj, txhuam ntais ces tes ces yoj npaum nkaus li ua npaws xwb ntag ces txhuam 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 tau zuag kiag tau ib co nplooj qhuav coj los mus lob tsuag tsuag ua ke ces thiaj txhuam kiag rau cov nplooj qhuav ntawd cig plaws ces thiaj dam tsuag tsuag tsau rau kom tau ib lub uas nim no cub tawg tso yuav zes tsau ntag no na. Ces ua cas tam sim thaum uas Ntxoov Khais nyuam qhuav txhuam kiag es nyuam qhuav lob kiag tau cov tsau ntawd coj los mus tso kiag ib pawg xwb ces ua cas txawm sim pom tshwm plaws tib tug tsau ntsa paug saud los ntag. Ces ua li cas leej twg ho tuaj txog saud thiab? Ces Ntxoov Khais nkawd saib zoj ntxim li yog neeg ntag. Ces thaum ntawd los nkawd kuj siab loj zog lawm ntag no na. Nkawd twb zoo siab hais tias tej zaum muaj neeg tuaj pem zos pem tuaj, ces ntshe yuav tau luag lawm ntag no. Ua cas thaum uas los mus txog ntua ntawm Ntxoov Khais nkawd no, ua cas yog tib tug thaub lus laus tas kev nrho, nkag kuj kaus lawm xwb tiam sis kuj ho tsis nrig pas no lauj. Tuav rawv tib tes tsau mas tes tsau ntawd mas yeej ntsa paug ntag. Los mus txog ntua ntawd ces txawm los mus hais kiag rau Ntxoov Khais nkawd ntag no lauj, hais tib lub niag suab tshee kuj nkaws ntag. Ob tug me nyuam, neb tuaj mus dab tsi neb ho los txog ko? Txawm hais tib tug niag tshee kuj nkaws li no rau nkawd ntag no lauj. Ces thaum ntawd ces Ntxoov Khais nkawd ob niam txiv ces yeej tsis tau pom dua tus yawg thaub laus ntawd li lauj. Tib tug mas ntsej muag txoov txoov tas zog hauv los laus kawg nkaus hais lus tsheej nkuj nkaus xwb. Ces thaum no ces nkawd ntshai tus phim nyuj vais los ntshai ho ntshai tus thaub laus los ntshai no na. Ces nkawd twb tsis paub hais tias tus yawg thaub laus ntawd ces twb yog tus dab phim nyuj vais ntawd ntag. Ces thaum no ces nkawd txawm hais rau, txawm nug tus yawg thaub laus thaub dab phim nyuj vais ntawd hais tias, Ub, yog li yawm txiv koj ho mus dab tsi thiab es ua li cas twb tav li no koj mam li tuaj txog ntawm ko thiab? Es koj ho tuaj qhov twg tuaj, cas ho tsis tau pom dua koj nyob pem peb zos pem li? Ces niag thaub dab phim nyuj vais ntawd txawm hais kiag li no rau nkawd ntag. Ub, ob tug me nyuam, kuv tuaj puag saum zos tuaj. Kuv niam tais yawm txiv lawv cog tau ib co dib, lawv tso xov kom kuv tuaj mus ev no, kuv tuaj mus ev dib los noj. Txawm hais tub dig tshee nas laus nkoos li no rau nkawd ntag no lauj. Ces thaum no ces nkawd thiaj li saib zoj, tus no mas ntshe xyov puas yog neeg li lauj, ua cas twb laus npaum no es tseem yuav muaj niam tais yawm txiv tseem yuav mus ev dib no mas ntshe tsis yog neeg lauj. Ces thaum no ces tus yawg thaub dab phim nyuj vais ntawd dhau plaws ntawm nkawd nrad ces tab tom nkawd tab tom zes tau ib leeg ib teg niag tsau ntshe ntev thaj tsam li ib tshim xwb, twb tsis tau mus lauj tej tsau kom zoo los mus zes no na. Ces tus txiv cia li hais rau tus poj niam, nim no Zoov Khais cia li hais rau niam Zoov Khais tias, Koj niam lauj, kav liam tsis zes lawm lauj, kav tsij lam taws ob tug no mus tsuag tsuag lauj, tus no mas ntshe tsis yog neeg lauj. Ces thaum no ces Zoov Khais nkawd ob niam txiv ces nce ceev nrooj ntawd rau saud ntag no no. Nkawd nce ceev nrooj mus txog ntua saud nto plaws saud xwb ces ua cas tes tam sim pom ib teg tsau cig ntsa paug ntsa paug lawv nkawd qab los ntag. Nkawd nyuam qhuav dhau plaws thaj tsam li 10 los sis 15 mev tod, dhau plaws qhov tiaj ntawd tod xwb ces ua cas tam sim pom tes tsau ntawd ntsa paug ntsa paug ntsa paug los mus nto plaws toj ntag. Ub, thaum no mas Zoov Khais thiab niam Zoov Khais nkawd mas ntshai tsis ntshai li. Ces Zoov Khais nkawd ob niam txiv ces nkawd yeej khiav ceev nrooj ceev nrooj ntag no lauj. Ces nkawd khiav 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 dhau plaws qhov tiaj ntawd ces rov qab pib nqis kiag nqis kiag ces mus txog ntua ib qhov tiaj hauv ces muaj ib lub me nyuam kwj ha, muaj ntsis muaj nplooj qos dej tsawv ho tej ntug kwj ha ntawd mas muaj muaj nyom zaub nyuj zaub twm no na, tiam sis ib txwm tej ntawd los yeej tsis tso nyuj tso twm li. Xyov yog nws ua cas nws ho muaj tej zaub nyuj zaub twm ntawd, ntshe yog ya ntuj nag es ntshe dej loj es ntshe tuaj cov zaub nyuj zaub twm ntawd xwb los ua cas. Ces nkawd khiav dhau plaws qhov tiaj ntawd ces ua cas txawm siv los mus yuav luag txog ntawm qhov nqis ntawd lawm thiab ntag. Ces thaum no ces niam Zoov Khais nkawd ces ceev tsis ceev mas tsis paub hais swb ib nrab nrog li nqis plas toj ntawd ces nqis txog ntua hauv tiaj hauv ces ua cas nkawd ob tug tsau cia li tag nrho hauv thiab lauj. Xyov thaum los ces ntshe nim no muab ua lwj ua liam tsoo lwj tsoo liam ces ob niag tsau ntawd cia li tag nrho tuag kiag hauv lawm thiab ces thaum no ces tsaus ntuj tsaus teb nti ntsia kiag tid ces tus tsau tid twb ntsa paug ntsa paug los mus txog ntua nim no sab tsag av tid lawm ntag, sab plas toj tid lawm ces thaum no ces Ntxoov Khais thiab niam Ntxoov Khais nkawd ob niam txiv ces cia li maub hla kiag tus dej ntawd rov qab nce kiag ib plas toj sab tid ntag no na. Ces plas tid ces phem phem tas zog lawm lauj. Ces thaum no ces niam Ntxoov Khais nce tsis tau lawm lauj, nce ntog nce ntog xwb ces Ntxoov Khais ua ntej loo ces Ntxoov Khais rub kiag niam Ntxoov Khais tes ntag no na. Ces nkawd ob niam txiv nce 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 ces nce tsis tau lawm. Thaum ntawd ces nkawd yeej ntsia tus tsau hauv ces yeej los ze zus ze zus ze zus lawm ntag. Ces Ntxoov Khais saib zoj nce tsis tau lawm ces Ntxoov Khais rub kiag Ntxoov Khais poj niam, nkawd nce hlo saum qaum kev ntag no na. Ces kiag ntawm qaum kev ntawd ze ze ntawd ces muaj ib tsob niag toov laj loj tsawv sawv kiag ntawm ntug kev ntawd, ho ho muaj ib tsob xyoob puj tswm kuj ho tsis tshua loj loj pes tsawg thiab, muaj thaj tsam li 10 tawm tus xyoob ntawd ntag. Nyob kiag ntawm nim no tsob toov laj ntawd pem toj zog ces ho muaj ib yav cav ib tsob ntoo nkoj cag, tsob ntoo ntawd mas thaj tsam ob puag ntag no na. Ho nkoj cag kiag los mus ces los mus tav kiag rau lawv tus kev, lawv txoj kev ntawd ces lawv txawm muab tsob ntoo ntawd txiav kiag yav uas tsuam kev ntawd rov rau yav nrad ces muab txiav kiag ces lawv xuas ntoo nyom poob nthav rau hauv qab ke lawm. Ces tshuav kiag yav ntoo ntawd khuam rau tsob toov laj thiab khuam rau tsob xyoob puj tswm ntawd ces nim no nkawd thiaj li nce hlo mus rau pem qaum kev pem ces zaum kiag sab pem qaum ntoo pem ntag no na. Ces thaum zaum kiag pem ces tab tom zoo li uas nim no peb pheej pom pom hauv movie es koj tab tom zaum kiag es kom tshwm kiag yus lub taub hau ces tab tom zoo zoo teem phom rau nram qab ke ntag no na. Ces thaum no ces Zoov Khais thiab Zoov Khais poj niam nkawd nce hlo rau pem qaum cav zaum kiag pem xwb ces tib pliag ces pom tus tsau ntsa paug ntsa paug ntsa paug los txog ntua ntawd ntag tib tug mas hawb hawv huav, yog tus yawg laus qub ntag los tib tug mas ntsej muag mas txoom tsis txoom mas tsis paub hais li lub tuam raws tib teg tsaus ho khov khoob pob tas zog ho plaub hau mas zoo li pom tib lub niag taws tiaj hau mas liab ploog xwb. Pom ob peb txoj niag plaub hau nyob saud xwb ntag no. Ces los tib tug hawb hawv huav los mus nres nkaus ntawd ces nkawd mloog ces tsis paub hais hnov lub suab hawb mas nrov loj tsis loj ho laus tsis laus ntag. Yeej hnov hawb hawv huav li no los mus txog ntua ntawm qhov uas lawv txiav kiag yav cav ntawd ces txawm los mus nres kiag ntawd ntag no. Cuag nkaus li paub paub hais tias nkawd nyob ntawd lawm ntag. Nres kiag ntawd ces hnia ntshis rau ub rau no ntag no lauj. Ces thaum no ces Ntxoov Khais saib zoj kev tw lawm lauj, ces Ntxoov Khais thiaj li rau ntua rau uas tiaj hau ntag no, tib teg rau ces tam sim ntawd ces tsis paub hais li lauj, thaum teg rau ces muab tes tsau tso nrov poog hauv av ces nti mas tib tug mas dub nciab ho ua nws nim no yav cav uas lawv txiav rau nram qab ke nrad ces nrov voog rau puag hauv kwj ha lawm lauj. Ces dhau plaws rau hauv kwj ha hauv xwb ces hnov quaj npaum nkaus li maum npua qhuav quaj hauv mas tsis paub hais li lauj, nrov eb nrov eb no hauv tuaj xwb ntag. Ces thaum no ces Ntxoov Khais thiab niam Ntxoov Khais nkawd saib zoj ploj ntais rau hauv lawm ces nkawd ob niam txiv nkawd cia li ceev nrooj rov qab los lauj. Thaum ntawd ces tsaus tsaus ntuj thiab ces khiav ntog khiav ntog ces nkawd khiav los mus nto plaws ntawd rau sab tim no xwb ces ua cas ntuj kaj nrig, hnub nyuam qhuav ntseg tab tom yuav pib qaij xwb. Ces thaum no ces Ntxoov Khais nkawd mam li saib zoj ntuj kaj lawm ces nkawd mam li maj mam me ntsis, thaum ntawd mas tsis paub hais sab tsis sab li. Tsis paub hais xyov yog phim nyuj vais muab mooj lawm es tsaus ntuj los xyov ua cas li lauj. Ces nkawd ob niam txiv nkawd mam li maj mam los ces los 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 ib pliag los ib kuag khiav ib kuag los ib kuag khiav ib kuag, ces nkawd mam li los mus txog puag pem zos. Thaum uas nkawd los mus txog ntua puag pem zos Naj Khees pem no mas nkawd ob niam txiv mas ntshai tsis ntshai li, cia li los mus hais rau niam pog txiv yawg hais tias tsuag tsuag kav tsij nrhiav qaib hu plig lauj. Thaum no niam pog txiv yawg thiaj nug hais tias ua cas, ces Ntxoov Khais nkawd ob niam txiv nkawd thiaj piav hais tias li no li no mus li no ces tua li no rau niam pog lawv. Ces thaum no lawv thiaj li muab qaib los mus hu Ntxoov Khais nkawd plig tag ces Ntxoov Khais thiaj mus tham rau Ntxoov Khais tus txiv hlob uas thaum Ntxoov Khais khaws tau lub qe hlau ntawd los no na. Ntxoov Khais thiaj li mus tham rau yawg hais tias, Ob, txiv hlob lauj, ob hnub ntawm wb mus nram uas nim no niam tais yawm txiv lawv ces kuv tsis tsim txiaj. Wb los mus txog ntawm kev ces los tib tug yawg laus los mus nrog wb tham ntag. Ces Ntxoov Khais thiaj tham tsuag tsuag tej uas nkawd ntsib nram nim no nrab ke nrad rau tus txiv hlob ntawd ces Ntxoov Khais txawm hais rau tus txiv hlob tias ces kuv cia li muab kiag uas nim no lub qe hlau ntawd ntsaws rau hauv phom ces kuv cia li muab tua tus dab ntawd lawm. Ces ntshe lub qe hlau ntawd poob pawv li lawm lauj, ntshe tas li lawm. Ces thaum no ces Ntxoov Khais mus hais kiag li no rau Ntxoov Khais tus txiv hlob ntawd ntag no na. Ces Ntxoov Khais tus txiv hlob ntawd los kuj ntshaw lub qe hlau ntawd thiab lauj. Ces Ntxoov Khais tus txiv hlob thiaj txawm nug hais tias ua li neb nyob qhov twg, neb tua rau qhov twg? Ntxoov Khais thiaj tias nyob kiag ntawm yav qaum cav uas peb txiav ntawd tua ces nrov ruag rau puag hauv kwj ha lawm. Ces thaum no Ntxoov Khais tus txiv hlob thiaj xav zoj hais tias zaum no Ntxoov Khais muab tua ntawd lawm ces tus ntawd yuav tsum tuag rau hauv li lawm. Ces nws thiaj tias kav liam, koj muab tua lawm ces twb yog zoo, koj muaj lub qe hlau ntawd, es koj muab tua lawm ces nim no niam ntxawm neb thiaj li dim los lawm. Ces kav liam es lub niag qe hlau xwb ces tsis tseem ceeb npaum li yus txoj sia. Ces Ntxoov Khais niag txiv hlob thiaj txawm hais li ntawd rau Ntxoov Khais no na. Ces kiag tau hnub thib ob hnub thib peb xwb ces Ntxoov Khais tus txiv hlob thiab uas nim no Ntxoov Khais tus txiv hlob tus tub nkawd, thaum ntawd mas tus txiv hlob ntawd yeej muaj ib tug tub tej zaum muaj hnub nyoog thaj tsam li 10 tawm xyoo lawm. Nkawd txawm ev ib leeg ib lub hnab ces Ntxoov Khais tus txiv hlob txawm nqa ib rab niag phom kej ces ib rab phom Hmoob ces nkawd txawm tuaj mus rau puag nram txoj kev uas tuaj mus rau puag nram Ntxoov Khais yawm txiv lawv lub zos Nab Khees me nrad. Ces txawm tuaj mus ntsib Ntxoov Khais ces Ntxoov Khais txawm nug tias, Ub, txiv hlob, neb mus dab tsi? Ces Ntxoov Khais tus txiv hlob ntawd thiaj li txawm hais rau Ntxoov Khais hais tias, Nim no kuv pom ib xub daiv nyob puag nram qab deg nrad, wb ob txiv tub wb yuav mus khawb daiv xwb. Ces Ntxoov Khais nim no tus txiv hlob ntawd thiaj li hais li ntawd rau Ntxoov Khais. Ces nkawd ob txiv tub nkawd txawm mus lawm no na, ces Ntxoov Khais los thiaj txawm xav tias tej zaum nkawd ob txiv tub nkawd mus khawb daiv xwb tiag. Ces nkawd ob txiv tub ces nkawd yeej ncaj qha mus rau lawm puag nram nrab ke puag nrad ntag, tsuas mus nrhiav lub qe hlau ntawd ntag no na. Ub, thaum no ces Ntxoov Khais tus txiv hlob nkawd ob txiv tub nkawd mus txog ntua ntawm yav cav ntawd, Nkawd thiaj saib kiag pem yav qaum cav mas Ntxoov Khais poj niam thiab Ntxoov Khais nkawd mas tsis paub hais thaum ntawd zaum mas tuav tuav yav cav ntawd mas qawj qees xwb. Ho nkawd saib kiag ntawm uas nim no yav qab cav ntawd ces pom ib tug tsau tuag ntawd tiag hos ntawd rau hauv ces tho tog npaum nkaus li leej twg laug ib yav ntoo loj loj rau hauv xwb ntag no nawb. Ces uas nim no Ntxoov Khais tus txiv hlob ntawd nkawd ob txiv tub nkawd thiaj nqis kiag raws txoj kab ntawd mus rau hauv ces ua cas mus txog ntua ntawm ntug kwj ha ntawd no, pom tuag tib tug cuam dub mas hauv siab liab ploog ho ob tug kaum liab ploog xwb ntag no nawb. Ces Ntxoov Khais tus txiv hlob nkawd thiaj saib kiag muab uas tus cuam ntawd saib tsuag tsuag no ua cas tos kiag ib lub qhov ntawm nruab pliag ntag, tib lub qhov dub nciab ntawd rau hauv. Ces thaum no ces Ntxoov Khais tus txiv hlob nkawd thiaj li muab tus cuam ntawd xuas riam phua kiag lub qhov ntawd rau hauv ces thiaj pom lub qe hlau ntawd no nawb. Ces nkawd thiaj li muab lub qe hlau ntawd ntxuav dej tsuag tsuag ces nkawd cia li rov qab nqa los mus tsev lawm. Ces thaum no ces nkawd twb nyiag kev tuaj mus tho lub qe hlau ntawd, nkawd twb tsis qhia Ntxoov Khais, twb ntshai tsam Ntxoov Khais paub ces Ntxoov Khais yuav tuaj rov qab tuaj mus tho ces uas nim no nkawd yuav tsis tau no na. Ces nkawd ob txiv tub ntawd nkawd nqa lub qe hlau ntawd los mus txog ntua pem tsev ces ua cas tag kis sawv ntxov kiag xwb ces tus txiv hlob ntawd txawm pib dias taub hau txawm pib mob plab ntag no lauj. Cia li pib mob plab ces yuav ciaj yuav tuag yuav ciaj yuav tuag li lauj. Ces thaum no mas tus txiv hlob ntawd nws yeej paub hais tias tej zaum yuav tsum yog tim lub qe hlau ntawd xwb xwb ntag, yuav tsum tsis yog tim tus dab phim nyuj vais no na. Yog hais tias tim tus dab phim nyuj vais mas nim no lub qe hlau ntawd twb yog lub tua raug tus dab phim nyuj vais ntawd mas yuav tsum tuag lawm. Tus dab phim nyuj vais ntawd yuav tsum los ua tsis tau li cas rau tus txiv hlob, ces yuav tsum yog tim lub qe hlau ntawd xwb xwb li ntag lauj. Ces zaum no ces koj yuav coj mus pov tseg los nim no lub qe hlau ntawd nws yuav nrhiav nws tus tswv lawm. Nws nrhiav tsis tau nws tus tswv ces nws yuav tsum los mus ntoj los mus thuv koj xwb ntag, tsuas kuaj koj tuag li tus phim nyuj vais xwb ntag no. Ces thaum no ces tus txiv hlob ntawd mob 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 ces ib tag kis nim no sawv ntxov ntawd ces mob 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 txog ntua thaj tsam li yav 9 moos 10 moos ntawd hnub twb pib yuav ntseg lawm. Ces mob heev dhau lawm lauj, tus txiv hlob no los tsis kav yeej tsis nyoo muab lub qe hlau ntawd rau Ntxoov Khais li thiab. Thaum nkawd mus tho lub qe hlau ntawd ces nkawd ho tsis qhia hais tias yuav mus tho lub qe hlau, ho nkawd cia li nyiag kev mus xwb ces hais tias mus khawb daiv no xwb. Ces ho txaj muag thiab lauj, ces yeej tsis nyoo muab li ces mob mob ces twb nkees nkees lawm lauj, ntsej muag ces twb daj tag, zoo li twb tshuav siav lawm xwb. Ces thaum no ces nim no lawv thiaj li tso neeg mus hu cov kwv tij hauv zej hauv zos hauv tuaj ces sawv daws tuaj ces zej zog yeej paub tag hais tias tus txiv hlob ntawd mob no na. Lawv tuaj mus zov ces zej zog yeej paub tag, kwv tij sawv daws lawv yeej paub tag li. Ces thaum no mob heev dhau lawm ces tus nim no txiv hlob ntawd ua tsis taus ces nws thiaj li hu kom lawv mus hu uas nim no Ntxoov Khais tuaj ces tus txiv hlob ntawd thiaj li muab kiag lub qe hlau ntawd rov qab rau Ntxoov Khais ntag no na. Thiaj muab kiag rau Ntxoov Khais ces nws yeej hais tsis tau laus uas nim no ib lo lus ntau rau Ntxoov Khais li. Cia li muab kiag lub qe hlau ntawd cwb kiag rau Ntxoov Khais xwb ces ua cas tib pliag xwb ces tus txiv hlob ntawd lub plab cia li ntaug zus ntaug zus ntaug zus ces cia li zoo lawm tiag no na. Cia li zoo lawm ces tus txiv hlob ntawd hais tias tshaib tshaib plab yuav noj mov no ces lawv ua tau ib qho mov rau noj tag ces nim no cov kwv tij sawv daws lawv tseem nyob ntawd ces lawv thiaj li sib tham zom zaws hais tias ua li cas Ntxoov Khais tuaj txog xwb es cia li zoo lawm. Thaum no ces tus txiv hlob no nws mam li piav qhia rau Ntxoov Khais thiab piav rau cov kwv tij sawv daws hais tias, nag hmo ces kuv tus me tub wb txawm mus khawb daiv nyob rau nram qab deg ces wb mus khawb khawb tau xub daiv ces Ntxoov Khais ho los mus tham li ntawd rau kuv thiab ces kuv txawm coj kuv tus tub wb raws txoj kev ntawd mus rau lawm puag nram qhov Ntxoov Khais hais ces wb txawm mus tho tau lub qe hlau ntawd los. Ntxoov Khais thiaj tham tsuag tsuag qhia txhua txhua yam ntawd rau lawv. Ces thaum no ces lawv thiaj paub hais tias Ntxoov Khais muaj lub qe hlau ntawd, zej zog lawv thiaj paub tag no na. Ces zej zog lawv leej twg los thiaj paub tias Ntxoov Khais muaj lub qe hlau ntawd ces npaj no ces tus txiv hlob ntawd thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias Ntxoov Khais lub qe hlau ntawd mas zoo heev na, yog leej twg pom leej twg paub txog, nim no leej twg muaj txog tej xwm txheej uas txaus ntshai nyob puag pem tej hav zoov tej lossis muaj dab nkag cev lossis raug dab li cas mas Ntxoov Khais lub qe hlau no yuav kho tau zoo heev. Ces thaum no ces neeg zej zog paub lawm ces Ntxoov Khais thiaj nrov koob nrov npe ces leej twg muaj mob muaj nkeeg ces cia li coj Ntxoov Khais lub qe hlau no coj mus nim no tso rau kiag ntawm qhov mob mob ntawd xwb ces tus dab ntawd yeej tuag li ntag no na. Neeg zej zog paub txog Ntxoov Khais lub npe ces Ntxoov Khais yeej Nim no muaj lub qe hlau ntawd ces yeej kho teb kho chaw rau ub rau no xwb ntag. Ces los mus dhau plaws tom qab thaum uas nim no lub caij uas noj peb caug tag ntawd es kiag tau los mus txog rau thaj tsam li lub ob hlis ntau lub peb hlis ntawd es lub luaj teb ntawd ntag no na. Ces Ntxoov Khais txiv txawm tuaj mus hais rau Ntxoov Khais tias, Ob, me tub Ntxoov lauj, tej zaum lwm xyoo koj niam wb yuav tawm mus nyob rau lawm puag pem tshav npua, wb yuav mus ua ib lub tshav npua nyob rau puag pem tus dej hlw. Ces ntshe yuav tau tuaj thov koj tso koj mus pab uas nim no koj tus kwv neb, neb mus pab luaj ib daim teb rau puag pem dej hlw tso, lwm xyoo koj niam wb thiaj li tau mus nyob rau lawm puag pem tshav npua lauj. Nyob nram no los tsis muaj dab tsi ua ces tus qaib tus npua los zoo li pheej tuag tuag aws zej zog, cov qaib npua tej coob coob ces pheej kis aws ces ntshe koj niam wb yuav coj qaib coj npua mus tso rau puag pem. Ces Ntxoov Khais niam pog txiv yawg nkawd txawm tuaj mus hais li no rau Ntxoov Khais. Ces Ntxoov Khais ua tsis tau tes ces yus niam yus txiv thov yus lawm ces yuav tau mus. Rau qhov thaum ntawd mas Ntxoov Khais thiab Ntxoov Khais poj niam nkawd yeej tawm tsev lawm. Ces Ntxoov Khais thiaj li hais Ntxoov Khais poj niam ces thiaj muab me nyuam rau niam pog txiv yawg dua ces tus kwv thiab tus niam ntxawm thiab Ntxoov Khais lawv plaub khub niam txiv no lawv thiaj mus luaj teb rau puag pem nim no dej hlw no na. Ces Ntxoov Khais lawv cov niam txiv ntawd, lawv cov kwv tij niam txiv ntawd lawv thiaj li tuaj mus rau lawm puag pem tus dej hlw ces lawv thiaj tuaj mus pw luaj teb pem twb luaj tau ob hmo lawm. Tab tom thaum ntawd ces ho muaj ob kwv tij nyob hauv Ntxoov Khais lawv lub zos thiab lauj, ho tuaj mus yos hav zoov ncaj rau puag pem dej hlw pem thiab. Ces nkawd txawm tuaj mus txog rau ntawm Ntxoov Khais lawv cov teb ntawd ces thiaj txawm tuaj mus nrog Ntxoov Khais nkawd tham tham hais tias, Ob, ntawm nej cov teb no rau puag pem hauv dej hlw pem muaj ib koog txiv nyab pem mas nas thiab mab coob coob tas zog, kauv npua teb los coob coob kawg nkaus li. Wb yuav tuaj mus yos pem seb uas nim no txiv zoov neb puas muaj leej twg khoom, neb uas nim no leej twg puas khoom, yog khoom ces seb neb puas nquag nrog wb mus ces peb kuj mus nim no zov cov txiv nyab pem uas ib ob hmos peb mam los. Ces ob kwv tij no thiaj txawm tuaj mus yaum uas Ntxoov Khais nkawd li ntawd ces Ntxoov Khais nkawd los ho maj ua teb thiab ces nkawd thiaj tias, Kav liam, neb kav tsij mus es nim no seb neb tua puas tau ntau neb ho coj los mus faib tus puav rau peb xwb. Nkawd thiaj txawm hais li no rau uas ob kwv tij ntawd ces ob kwv tij ntawd txawm mus lawm no na. Ces ob kwv tij no mus txog ntua puag pem cov txiv nyab pem ces tsiaj coob lawm, cov txiv nyab pem ces tab tom siav siav lub tsob uas nim no cauj ces siav tsob uas ces ho tseem tsis tau siav los kuj tab tom pib yuav siav zom zaws thiab ntag. Ces yeej siav ib txhia nrab ntau kiag lawm ntag no na. Ces thaum no ces ua nas tej los coob ho kauv npua teb los coob lauj. Ces nkawd ob kwv tij ntawd nkawd mus txog ntua xwb ces nkawd twb tua tau nas tau tsiaj coob lawm. Ces thaum no ces nkawd txawm los mus ua ib lub niag chaw nram uas cov txiv nyab ntawd yuav luag txog cov txiv nyab ntawd ib nyuag qhov nram hav zog nram no ces nkawd thiaj coj nkawd cov nas coj los mus tseev rau nram no no na. Ces thaum uas nkawd nyuam qhuav coj nkawd cov nas uas nkawd tua tau ntawd, thaum ntawd ces tab tom uas tua tau nas coob thiab ces tab tom yuav luag tsaus ntuj xwb ces nkawd twb los lawm no. Ces nyob nraum tej chaw do tej ntsia mas sij hawm thaum ntawd ces koj tseem pom kaj lug ntxim li hnub nyuam qhuav poob kiag xwb ntag no na. Ces nkawd twb los muab nkawd cov nas hlawv lawm ces ua cas tam sim thaum nkawd hlawv ntawd xwb ces kuv yuav mus tham txog qhov uas nim no nyob nram Ntxoov Khais lawv hais tias lawv pom li cas ua ntej no na. Ua cas nyob nram Ntxoov Khais lawv ces lawv ntsia rov rau sab pem hauv dej hlw ces ua cas ntuj dub nciab pem tuaj ntag. Ces thaum no Ntxoov Khais thiaj li txawm hais rau Ntxoov Khais tus kwv tias, Ub, Huas lauj, tsuag tsuag ntuj yuav los nag lawm, tsuag tsuag wb mus txiav nplooj tsawb thiab txiav nplooj kuj yem tej los mus npaj tsam ib pliag ntuj los nag ces nim no peb thiaj li tau chaw nkaum lauj. Ces thaum ntawd mas lawv tuaj mus luaj teb ces lub nyas ntawd los kuj ho ze nyas ntuj qhib tshiab thiab, ces yeej ntshai ntshai nag thiab. Tsis tas li ntawd los lub nyas ntawd tshav ntuj kuj ho tseem kub thiab ces ib siab ho ntshai ib siab ho tsis ntshai ces ho xav tias ua tsev zoo, ib siab ho xav tias ua tsev dog dig xwb los tau lawm no ces lawv thiaj ua lub niag tsev dog dig xwb ces Ntxoov Khais nkawd ob kwv tij nkawd thiaj li mus txiav nplooj tsawb thiab mus txiav nplooj kuj yem no na. Ces thaum ntawd ces niam tij thiab niam ntxawm nkawd nim no tseem nyob hauv tsev tseem tab tom npaj hmo rau lawv yuav noj xwb ces Ntxoov Khais nkawd ob kwv tij nkawd txawm mus txiav nplooj tsawb txiav nplooj kuj yem lawm. Ces qhov no ces yog qhov uas lawv pom nyob nram Ntxoov Khais lawv nyob nrad pom ntuj dub nciab pem, ces lawv txawm ntshai hais tias tsam ntuj los nag no na. Tiam sis qhov tseem tiag ces yog ob kwv tij ntawd nkawd mus hlawv nkawd cov nas pem ces txhaum tus dab phim nyuj vais pem xwb. Ob kwv tij nkawd nyuam qhuav hlawv kiag nas tag nrho ib nrab xwb ces ua cas tam sim ntawd ces cua daj cua dub ho ntuj dub nciab tuaj lauj. Ces ua nws nkawd mas tsis paub hais tsev ces yaws tag ho, nim no nkawd cov hnab nkawd ev khaub ncaws tej ces dov rau hauv kwj ha tag lauj. Tib pliag ntawd xwb ces ua khib khuab khib khuab ho tsis paub hais li ua npaum nkaus npua quaj tim ub tim no tuaj xwb mas tej suab mas nkag zws hauv pob qav kaws ces sawv zom zaws lawm xwb lauj. Ces thaum no ces nkawd ob kwv tij ntawd saib zoj tsis khwv lawm lauj, dab phim nyuj vais lawm lauj. Ces nkawd ces yeej tsis npaj dab tsi li na, yeej tsis sau dab tsi li ces nkawd cia li zuag zog phom ces nkawd cia li khiav los puag nram uas nim no Ntxoov Khais lawv nram no lawm. Nkawd khiav los ces khiav los ces los mus txog ntua nram Ntxoov Khais lawv ces nkawd yeej khiav tsis saib qab li na, xyov thaum los ntawd xyov dab caum los tsis caum li. Ces nkawd los mus txog ntua nram no ob tug mas hawb hawv huav ho, ob tug mas zoo ntshai tas zog. Los mus txog ntua nram no ces tab tom Ntxoov Khais nkawd ob kwv tij nkawd tab tom vov vov tsev. Ces nkawd cia li los mus ntog kiag nrov poog ntawm Ntxoov Khais nkawd taw rooj ces Ntxoov Khais nkawd thiaj tias, Ua cas neb twb yuav mus tua nas ne, ua cas txawm siv khiav ob tug ntsej muag tuag tag ko los? Ces thaum no ces nkawd mam li qhia rau Ntxoov Khais nkawd hais tias, Dab phim nyuj vais caum wb os, dab phim nyuj vais los hem wb. Ces thaum no ces Ntxoov Khais saib zoj ub tom ntuj nim dub nciab pem yog li ob kwv tij no hais lawm lauj. Ces Ntxoov Khais saib zoj tsis tau lawm tsam ib pliag phim nyuj vais caum nkawd los ces haj yam yuav nyuaj ces thaum ntawd Ntxoov Khais thiaj li mus lauj kiag Ntxoov Khais rab phom tuaj ces muab kiag uas nim no Ntxoov Khais lub qe hlau ntawm cov dab daws kiag los ces thiaj muab tswm kiag rau rab phom ntag los na. Ces thaum ob kwv tij ntawd khiav los mus txog ntua ntawm tsev ntawd xwb ces tsaus ntuj nti lawm ntag no lauj. Ua cas tib pliag xwb ces txawm sim hnov hu mas nrov tuj toog tuj toog tid tuaj ntag. Hnov hu hu li no ho hnov khiav tuj toog tuj toog tid tuaj ntag no na. Ces ub thaum no ces ntshe dab phim nyuj vais caum neb lawm tiag lauj. Ces thaum no ces tus yawg Ntxoov Khais no nws yeej tua ib tug dhau los ces nws yeej ntseeg hais tias tej zaum lub qe hlau uas hauv nws rab phom hauv yuav tsum tua tuag li ntag no na. Ces yawg Ntxoov Khais yeej tsis tshua ntshai lawm tiam sis thaum ntawd ces lawv cov niam txiv tub ces hnov ob lub suab hu laus laus tid tuaj xwb ces lawv ces yeej tsis tau luag li lawm, hav zoov nuj txeeg es cia li hnov tej lub suab laus nkoos li ntawd mas txias siab tas zog li. Ces thaum no ces lawv yeej tsis tau luag li lawm ces Ntxoov Khais thiaj li hais rau lawv hais tias, Tsuag tsuag nej kav tsij nkaum sab nram ko nawb. Ces thaum ntawd Ntxoov Khais lawv lub tsev ntawd mas lawv yeej xov thiab yeej pua nruab zoo zoo pw tib si lawm no na. Ces Ntxoov Khais lawv uas nim no Ntxoov Khais thiab Huas nkawd ob tug poj niam thiab Huas thiab ob tug hluas uas nkawd tuaj mus yos hav zoov lawv thiaj li nkag kiag rau sab nram uas Ntxoov Khais sab nram ces Ntxoov Khais nyob kiag ntawm qhov rooj ntag los na. Ntxoov Khais nyob kiag ntawm qhov rooj ces ua cas tib pliag xwb ces ua nws cov xyoob uas tuas tswm vau vau los mus ze ntawm Ntxoov Khais lawv ntawd ces coj qij txoog ho khiav khib khaub khib khaub npaum nkaus nas kauv khiav ntag no na. Npaum nkaus nas kauv nas ntsooj tuaj ntawd ntag ces ntsia tsis pom dab tsi li ntag. Thaum ntawd ces tsis pom li lauj, tsis paub tua qhov twg li ces pheej ua kub khaub kub khaub kub khaub tom cov xyoob uas tuas tswm vau vau tod tuaj xwb ces ntsia ces tsaus ntuj tsaus teb nti tsis pom lauj. Ces Ntxoov Khais lawv ua ntev ua ntau ces tib pliag xwb ces los mus quaj ntag no lauj. Los mus quaj mas tsis paub hais npaum nkaus maum npua qhuav xwb ntag lauj. Los mus ua suab nkhaus vos rau ub rau no li no rau lawv xwb ntag no lauj. Ces thaum no ces ntsia tsis pom li ces Ntxoov Khais saib zoj yog tsis nim no rauv taws rau ces ntshe kawg tsis pom li lauj, tsis muaj ib lub teeb li ces Ntxoov Khais thiaj li tab tom lub nyas ntawd ntuj qhuav qhuav thiab ces Ntxoov Khais thiaj li tuaj mus sau tsuag tsuag ib co nplooj qhuav los ua ib pawg tom no ces Ntxoov Khais thiaj txhuam kiag ntais rau ces cig lam lug ntag no lauj. Ces ntuj, tib tug mas zoo li tus cuam, tib tug dub nciab hauv hauv siab liab ploog mas tsis paub hais ob sab tes mas dai dai vaum vias saum nim no cov xyoob tuas tswm kiag tab tom thaj tsam li ncaj ncaj saum tuaj xuas phom ke phom Hmoob ces tab tom ncaj ncaj saud xwb ntag. Ntxoov Khais thiaj rau ntua qab qhov tso rau ntua nplooj pus ntag no na, tib teb rau ces tam sim ntawd ces cia li pom poob nrov poog rau hauv lub hauv paus xyoob tuas tswm ntawd xwb ces hnov ri ruag ri ruag ri ruag mas ntshe xyov yog thaum ntawd nws huab cheej los xyov ua cas li. Tib pliag ntawd xwb ces ntsiag ces Ntxoov Khais saib zoj ub ntshe kuv yuav tau rov qab mus tho kuv lub qe hlau. Ces thaum no ces ntsiag lawm ces Ntxoov Khais thiaj li txawm hais kom Ntxoov Khais tus kwv nim no Huam ntawd nrog Ntxoov Khais nkawd rov qab mus saib no na. Ces Ntxoov Khais nkawd ob kwv tij nkawd mus txog tod ces Ntxoov Khais yeej tsis pub Ntxoov Khais tus kwv txav ze li. Ces Ntxoov Khais thiaj mus saib ces tuag tib tug zoo li tus cuam ho hauv siab liab ploog ntag. Ntxoov Khais thiaj saib kiag ntawm lub qhov tso ntawm nplooj pus ntawd ces khoob kiag ib lub qhov haum nkaus ntiv tes rog qab ntag no na. Ces Ntxoov Khais thiaj li xuas kiag riam los mus muab nim no tus cuam ntawd txiav kiag ncaj ncaj lub qhov ntawd ces mam saib mas ntuj tej siab ntsws mas doog tag. Ces lub qe hlau ntawd tsis hais tua tus uas xub thawj lawm los tua tus no lub qe hlau ntawd yeej puav leej tsis tshab li no na, yeej mus nyob kiag hauv nim no tus cuam ntawd lub cev xwb. Ces Ntxoov Khais thiaj txawm tho tau lub qe hlau ntawd ces txawm muab niag cuam ntawd coj los mus hlawv pov tseg tag ces txawm rov qab los mus ua teb lawm. Ces ob kwv tij ob tug uas nim no hluas nkawd tuaj mus yos ntawd lawv thiaj tag kis kaj ntug xwb ces nkawd thiaj rov qab los mus tsev lawm. Ces ib tsoom mloog sawv daws, zaj hnub no kuv tsuas muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb es kuv zoo siab kawg nkaus li uas nej sawv daws nej tseem qee nej lub sij hawm tig los mus koom kuv ib zaj dhau ib zaj thiab, lossis nej tseem los mus koom kuv zaj ntawm no thaum lub hauv paus los mus txog rau thaum xaus no thiab, es kuv zoo siab kawg nkaus li. Es hnub no ces kuv tsuas los mus tham zaj no xaus tso tseg txij li no xwb es kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom me phooj ywg nej sawv daws nej tseem yuav tig los mus koom kuv dua nyob rau lawv yav tom ntej no los mus txhawb kuv txoj kev tham dab neeg txuas ntxiv mus lawm tom ntej thiab. Es thov kom peb ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa ib tsoom me phooj ywg Hmoob peb sawv daws, tsis hais nej yuav nyob rau sab ntuj twg, yuav nyob rau lub teb chaws twg los tsuas kom peb sawv daws, thov kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los mus rau ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Zoo siab hnub no nej sawv daws tseem rov qab los koom nrog kuv mloog zaj no dua thiab mas kuv zoo siab kawg li. Es hnub no los kuv kuj npaj tau zaj dab neeg uas tham txog yawg Nraj Lwm tua dab phim nyuj vais no. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws nej yuav ua siab ntev nrog kuv mloog zaj no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem npaum li cas. Mas zaj no no mas yog ib zaj dab neeg lawm. Es ua li hais ntawd, hais tas los hais thiab dua, nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg uas nej caum mloog kuv txhua txhua zaj tej zaum nej yeej paub hais tias kuv cais dab neeg thiab neej neeg los mus tham no yog kuv cais zoo li cas, neej neeg zoo li cas, dab neeg zoo li cas. Tiam sis ho txhawm rau cov uas nyuam qhuav los mus mloog tshiab tsam nej ho tsis tau nkag siab, mas nyob li ntawm kuv no mas kuv ho yuav cais li no. Dab neeg no mas kuv yuav tham li tej laus tham puag thaum ub. Txawm hais tias tej xwm txheej uas tau tshwm sim nyob rau cov ntsiab lus nyob rau zaj dab neeg no yuav ntxim li muaj tseeb tiag thiab ntxim li tsis muaj tiag los tsuas yog kuv tau hnov cov laus tham los rau zaj no lawm xwb ces kuv yeej muab tham tas nrho. Muab piv txwv li kuv tham tham rau peb sawv daws ntau zaus los ntawd, muab piv txwv hais tias tsiaj tham tau nrog neej, neej tham tau nrog tsiaj, dab nrog tau neej nyob, neej nrog tau dab nyob, sawv daws mus liaj mus teb ua ke, ua noj ua haus ua ke no mas, tej no mas tsis hais tiam twg txhiab niag puas tiav puag thaum ub los yog hais li peb tej tub txawj ntxhais ntse mas tej no yeej tsis muaj tiag na. Tiam sis tej laus lawv yeej muab keev tham ua ntu zus ua dab neeg los lawm ces zoo li yus mloog los zoo li los lom zem thiab os. Yog muaj ib tug laus txawj txawj dab neeg los mus tham txog tej dab neeg uas nim no yus kawm txawj kawm ntse lawm yus paub hais tias tej no mas yeej tsis muaj tseeb tiag lawm, tiam sis yog peb tej, ua li hais ntawd, tej lus nim no kwv txhiaj lus taum tej ces ua rau yus zoo li yus mloog los zoo li zoo zoo mloog los lom zem thiab ces cov no mas kuv cais hais tias yog dab neeg no, ho yog neej neeg no mas yuav tsum yog tiag tiag xwb ntag, txhua lo lus uas muab tham rau hauv yuav tsum yog muaj tiag tiag. Txawm hais tias yus tsis pom kiag los yeej yus mloog kiag xwb yeej paub hais tias qhov no mas yeej yog muaj tiag na, ntxim li yuav muaj tiag tau no mas cov no kuv cais hais tias yog neej neeg no. Es nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, zaj no ua li hais ntawd zaj no yog dab neeg. Es yog hais tias peb sawv daws peb mloog mloog mus txog rau tej ntu uas ua li hais ntawd peb cov tub txawj ntxhais ntse peb yeej tsis ntseeg hais tias tej no mas ib txwm yeej tsis lam tshwm sim muaj ib zaug puag thaum thawj thawj tug neeg tau yug los mus rau lub ntiaj teb no mas puag thaum ntawd los kuv yeej ntseeg, kuv kawm siab kawm nim no tas master tas uas doctor los li no mas kuv yeej tsis ntseeg hais tias tej no mas yuav tshwm sim muaj tiag puag thaum ntawd los no los sawv daws tsuas xav hais tias yog dab neeg xwb es tham li tej laus tham puag thaum ub xwb es nej txhob xav li cas rau kuv thiab. Es peb mloog txhawm rau txoj kev lom zem laug peb lub caij lub nyoog xwb. Mas hais tias zaj no no mas puag thaum ub puag thaum i lawm, yawg Nraj Lwm lawv tiam mas yog puag thaum uas tsis tau muaj ib rab phom Hmoob li ntag sawv daws mas tej co mas tseem xuas hneev nti xwb, ho muaj tej co ces kuj txawj xuas hneev taub lawm thiab, kuj txawj xuas hneev xub tshuaj lawm thiab. Ho tsis tau muaj ntais tsis tau muaj hluav taws xob li peb txheej niam no es koj xav rauv taws es koj cia li tib ntswj xwb ces cia li nrov voog lawm no na. Thaum ntawd mas koj rauv taws mas rau ib lub cub tawg no mas txog li ib hnub ob hnub mas koj mam li rauv tau. Mas koj rauv tau lawm mas koj mus lob tej yav cav taws loj loj li ib puag ob puag tej no coj los mus ntsaub rau kom txawm hais tias cov nplaim taws tuag lawm los tshuav lub hluav ncaig ciaj ciaj liab liab ces yus los thaum twg yus xav rov qab xav tau lub cub tawg los mus siv ces yus mam li los mus tshuab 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 ib ob xuab moos ib ob hnub kom rov qab tau lub cub tawg ces yus mam yuav li ntawd xwb no na. Mas hais tias tus yawg Nraj Lwm no, thaum ntawd yawg Nraj Lwm yog ib tug neeg txawj txawj dag khawv koob dab tsi yawg Nraj Lwm tsis txawj li ntag. Yawg Nraj Lwm yog ib tug neeg txawj txawj dag tub tub nkeeg. Cov laus thaum mas yeej muab yawg Nraj Lwm hu ua Zab Dag no xwb. Thaum yawg Nraj Lwm yog me nyuam yaus mas txawj txawj dag tas zog, txhua txhua lo lus nws tham mas tham tsis muaj tseeb li ntag. Tiam sis nws dag mas nws tsuas yog dag li txoj kev lom zem xwb no, tsis yog dag li cov khav theeb es yuav dag yuav hawv kom yus tau ua tus loj tus siab, yuav hawv kom yus tau nim no dag ntxias luag teej luag tug na. Yawg Nraj Lwm mas yawg tsuas dag rau txoj kev lom zem xwb. Thaum yawg tseem yau ntawd mas neeg zej zog tus twg los tus nyiam yawg Nraj Lwm li ntag. Yawg Nraj Lwm mas nruab hnub hmo ntuj los yawg Nraj Lwm muaj phooj muaj ywg. Tiam sis yawg Nraj Lwm no mas yawg ho yog ib tug neeg tub tub nkeeg. Ces thaum uas tseem yau muaj niam muaj txiv ua rau noj rau haus no ces kuj nyob tau nrog zej nrog zos. Tiam sis tom qab loj zuj zus tuaj, tej laus los laus zuj zus lawm, tej laus luag dua luag to tag, ces tsis muaj tus ua rau noj rau haus lauj. Yawg Nraj Lwm tub tub nkeeg ces tsis muaj noj muaj haus lauj. Tiam sis yawg Nraj Lwm no mas yawg tsis yog ib tug neeg tub sab tub nyiag, yawg tsuas yog ib tug neeg uas dag ua tau sawv daws nyiam nyiam yawg Nraj Lwm tej lus xwb, xav xav nrog yawg Nraj Lwm tham, nrog yawg Nraj Lwm tham thaum twg mas suab luag hi hi ha ha puv zej puv zos xwb. Ces tsis muaj noj muaj haus lawm ces yawg Nraj Lwm ua tsis tau liaj tau teb lauj. Yawg Nraj Lwm thiaj li txiav txim siab khiav mus nyob rau pog tim hav zoov deb deb tas zog lauj, deb zej deb zos. Ces thaum ntawd ces tsis muaj ib lub mov noj li no na, txib tib rab riam thiab nqa rab hneev taub xwb. Ces tuaj mus rau puag tim hav zoov loj lawm ces tuaj mus ces tshaib plab thaum twg, tej hav zoov thaum ntawd mas muaj muaj tsiaj nruab nrag ces tshaib plab thaum twg ces mam li mus caum tua tsiaj nruab nrag, tua tau tus loj los noj tus loj, tua tau tus me los noj tus me lawm li. Ces yawg Nraj Lwm lub neej ces yawg yeej ua li ntawd xwb. Ces muaj ib zaug yawg Nraj Lwm tuaj mus nyob rau lub hav zoov no mas lub hav zoov no mas muaj tus phim nyuj vais no. Tus phim nyuj vais no mas yog phim nyuj vais txwj phim nyuj vais laus, txawj khawv koob tom neeg txhua txhia qhov chaw, tej lub zos uas muaj txog lawm xya yim cuaj kaum tus xeev laus mas tus phim nyuj vais no ib nyuag tsis ntshai tuaj mus sau se mas ua nws neeg mas quaj ua ntsuag pe ntuj thov ntuj qaws xwb lauj. Cov pub thawj xiav hniav uas txawj txawj khawv koob es tso tso dav tom neeg es pheej hais tias niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob kwv tij neej tsa pub thawj mas ntshai ntshai tas zog ntawd no mas hais tias cov no los yeej txav tsis tau ti li ntag. Mas tus phim nyuj vais no mas yeej yog ib tug phim nyuj vais txwj phim nyuj vais laus heev, sau se ntau qhov txhia qhov chaw los. Yog nws mus sau se txog lub zos twg lawm ces luag yeej quaj thov hu ntuj qaws los yeej pab tsis tau li ntag. Tus phim nyuj vais no yeej muab sau se noj tu noob nrho li xwb ntag. Ces hais tias thaum no tus yawg Nraj Lwm los sis yog tus yawg Zab Dag no yawg tuaj mus txog rau tus phim nyuj vais no teb chaws lauj ces yawg Nraj Lwm tuaj mus tua tsiaj nruab zoov nruab tsuag sab no mas tus phim nyuj vais no nyob mas neeg yeej tuaj tsis tau ze li ces tsiaj nruab zoov nruab tsuag mas coob coob tas zog no lauj. Ces yawg Nraj Lwm tuaj mus ces tua tsiaj nruab zoov nruab tsuag, tua tsiaj nruab nrag tuaj mus nyob ces tuaj phov ua kig kig kag kag sab no ces nim no dheev mus txog tus phim nyuj vais ntawd ces tus phim nyuj vais no thiaj li los mus xauj seb yog leej twg los mus tom ntag no mas. Ces nws los ces nws txawm txia ua ib tug Hmoob los thiab. Los ces txawm los mus nrog yawg Nraj Lwm tham. Ua ciav los txog ces txhua tus tib neeg uas tuaj mus tsham zoov tsham tsuag tuaj mus txog rau lub teb chaws no mas tus phim nyuj vais no los mus nrog tham tas ces nws yeej muab tom li, rau qhov hais tias tham lus no ces koj los koj yeej tham li kev nrhiav noj nrhiav haus, kuv los kuv yeej tham li kev nrhiav noj nrhiav haus xwb, tsis muaj suab dag suab luag li cas ces tus phim nyuj vais no tham tham tas ces nws yeej muab tom noj tag, neeg yeej mus tsis txog tsev li ntag. Tiam sis zaum no yawg Nraj Lwm tuaj txog ces ua ciav tus phim nyuj vais no los mus nrog yawg Nraj Lwm tham ces tham ib ob lo ces tus phim nyuj vais no cia li luag hi hi ha ha, yawg Nraj Lwm tham mas pes tsawg lo lus los txaus luag, pes tsawg lo lus los lom zem lauj. Ces ua ces tus phim nyuj vais no thiaj li hais tias, Tus no mas ntshe yuav cia kav liam tso, txhob tom tso es cia ua yus phooj yus ywg, cia ua yus kwv yus tij lauj. Ua ciav yuav txawj tham tag npaum no es yuav muaj kev lom zem tag npaum no. Thaum mas phim nyuj vais nyob ib leeg xwb ces nws kho kho siab thiab los ua cas. Ces thaum ntawd ces tus yawg phim nyuj vais no txawm tsis tom yawg Nraj Lwm no na, txawm hais tias niag ruam ruam xwb ces kav liam txhob tom tso, txawm hais tias nws nyob ntawd los nws yeej ua tsis tau li cas rau yus ces kav liam tso es cia ua yus kwv yus tij, cia ua yus phooj yus ywg nrog yus tham kom yus muaj suab dag suab luag nrog nim no tej nruab zoov nruab tsuag ntawd tso. Nim no txog caij noj hmo, txog caij noj tshais noj su tej ces yus muab yus nim no ib tug nyuj ib tug twm los sis tus qaib tus npua pub rau nws noj xwb ces cia nws ua yus kwv yus tij lauj. Tus phim nyuj vais no thiaj tsis tom yawg Nraj Lwm no na. Ces yawg Nraj Lwm tuaj mus nyob tau rau lub hav zoov no no lauj. Ces yawg Nraj Lwm tuaj nyob mas ua li hais ntawd yawg Nraj Lwm mas niag dag dag tiam sis mas yawg yeej tsis thov leej twg teej leej twg tug thiab, tus tub tub nkeeg los yuav txog caij noj txog caij haus ces yawg yeej mus nrhiav tsiaj nruab zoov nruab tsuag los mus noj xwb. Ces yawg yeej tsis tau tuaj mus thov tus phim nyuj vais no ib pluas zaub ib pluas mov noj. Tus phim nyuj vais no mas yeej tawm los mus nrog yawg Nraj Lwm tham txhua hnub, tiam sis mas tus phim nyuj vais no yeej tsis tau thov yawg Nraj Lwm ib pluas zaub ib pluas mov noj li thiab ntag, nyias yeej ua nyias noj nyias haus li ntag. Ces nkawd ob kwv tij nkawd nyob muaj kwv muaj tij, tus phim nyuj vais tus kwv tus tij ces yog yawg Nraj Lwm, ho yawg Nraj Lwm kwv tij ces yog phim nyuj vais xwb. Tus phim nyuj vais no mas nws pheej mus nrhiav noj nrhiav haus ces nws kuj tau tau nqaij thiab. Ces muaj ib hnub ces tus phim nyuj vais no thiaj los mus nrog yawg Nraj Lwm tham ces yawg Nraj Lwm ho muab yawg Nraj Lwm cov xub coj los mus zob ces tus phim nyuj vais no pom thiaj hais rau yawg Nraj Lwm hais tias, Kwv tij, koj pheej ua dab tsi? Yawg Nraj Lwm thiaj tham qhia tias, Kuv zob xub hneev yuav coj mus nim no tua tsiaj nrhiav nqaij. Tus phim nyuj vais no thiaj hais tias, Ua li cas koj ho xuas cov no mus nrhiav nqaij? Nkawd thiaj sib tham txog kev nrhiav noj nrhiav haus raws nruab zoov nruab tsuag ces tus phim nyuj vais no thiaj qhia rau yawg Nraj Lwm hais tias, Ua cas koj yuav ua nyuaj ua luaj? Kuv mas kuv tsis ua li koj li, kuv ces yog xav noj tus twg ces khaws nkaus khaws nkaus xwb ntag ces nim no xav noj tus loj los tau tus loj, xav noj tus me los tau tus me ntag. Yawg Nraj Lwm thiaj hais rau tus phim nyuj vais no hais tias, Ua li cas koj ho khaws tau li ko? Tej tsiaj ntawd muaj zog npaum li ntawd ua li cas koj txooj kum yuav khaws tau li ko? Tus phim nyuj vais no nkawd sib tham sib tham ces thiaj tias yog li ntawd ces kom yawg Nraj Lwm nrog tus phim nyuj vais no mus. Ces ua ntej ntawd mas yawg Nraj Lwm tsis paub hais tias tus phim nyuj vais no noj neeg no na. Ces tus phim nyuj vais no thiaj coj yawg Nraj Lwm los mus lauj. Phim nyuj vais mas niag txawj txawj khawv koob ces yuav los ntawm lub hav zoov no los mus rau pog nram zos Nplog zos Hmoob zos zej zos laus mas, zos txwj zos laus mas luag ua kiag khawv koob tib ntsais muag xwb ces luag tshwm plaws puag nrad xwb. Ces thaum ntawd ces yawg Nraj Lwm thiab tus phim nyuj vais no nkawd los ces hais tias los mas ya saum nruab ntug los xwb, npaum nkaus li Meskas cov nyob hoom thi 28 los xwb. Ces ya nrov loos los ces txog ntua nram zos Hmoob ces Hmoob mas khiav nroo ntws lauj, tus loj tus me mas khiav nim no quaj qw qaws khiav mus nkaum xwb ces tus phim nyuj vais no khaws nkaus tus khaws nkaus tus khaws nkaus tus ces thaum nws khaws nkaus tau lawm ces yeej tuag li lawm no. Tus phim nyuj vais no ya ntxiag ces rov qab npaum nkaus nyob hoom thi 28 thaum ua tsov ua rog los mus rau pog pem hav zoov no lawm xwb lauj, puag pem nkawd qhov chaw nyob puag pem no xwb. Thaum no mas tus yawg Nraj Lwm no mam li ntshai hais tias, Ub, tus no tsis yog neeg lauj, nws noj neeg li no ces ntshe yog dab lawm xwb lauj. Ces yawg Nraj Lwm mam li nrhiav kev khiav na. Niag hav zoov ntawd loj loj ces ntshe tus phim nyuj vais no muab yawg Nraj Lwm mooj lawm thiab los ua cas yawg Nraj Lwm khiav npaum cas los pheej los mus tshwm qhov qub xwb lauj. Ces khiav tsis dhau lauj. Ces hnub ntawd tus phim nyuj vais no rov qab los mus nrog yawg Nraj Lwm tham ces yawg Nraj Lwm thiaj li siv tswv yim lawm, luag neeg txawj dag no mas Dab tsi los luag tsis txawj tiam sis lub tswv yim dag xwb mas luag txawj txawj tas zog no na. Dag kom yus dim ciaj dim tuag xwb mas txawj txawj tas zog. Yawg Nraj Lwm thiaj ua txuj nrog tus phim nyuj vais no tham thiaj ua txuj hais rau tus phim nyuj vais no hais tias, Kwv tij, ua ciav kuv pom koj mus nim no nrhiav nqaij, koj yuav mus nrhiav yooj yim ua luaj li es koj cia li nthos nkaus tug nthos nkaus tug xwb, kuv thov koj tso, ua li cas koj ho coj tau wb mus nrad? Thov koj tso koj qhia kuv seb yuav mus nrhiav li cas thiaj li nrhiav tau li koj qhov chaw ntawd lauj. Thiaj thov mus thov los thov mus thov los ces tus phim nyuj vais no thiaj kam qhia zaj khawv koob ntawd rau yawg Nraj Lwm no na. Ces yawg Nraj Lwm thaum uas tus phim nyuj vais no rov qab lawm ces yawg Nraj Lwm thiaj ua kiag zaj khawv koob ntawd ces npaum nkaus nyob hoom thi 28 nrov vwg los rau puag nram zos Hmoob ces los txog nram no mas niam txiv kwv tij zej tsoom mas quaj nroo ntws lauj. Lub zos nram no mas loj loj dav dav, zos Hmoob zos Nplog sib txuam pes ntxaws, muaj txog xeev laus Hmoob xeev laus Nplog xeev laus Pub Thawj muaj xya tus xeev laus nkaus no, xya tus xeev laus kav lub zos nram no. Ces yawg Nraj Lwm los mus txog yawg Nraj Lwm nrog lawv tham. Ces thaum ntawd ces tus twg los tus hais tias phim nyuj vais sau se heev li lawv nyob tsis tau. Yawg Nraj Lwm thiaj ua tib zoo los nrog lawv tham ces cov txawj khawv koob cov laus neeg li cas los tuaj ces yawg Nraj Lwm thiaj hais tias ua li no nawb, tus phim nyuj vais no mas kuv pom lawm ntag, kuv nrog nws nyob ntag, kuv mus nrhiav nrhiav nim no noj nrhiav haus ces cia li mus ntsib tus phim nyuj vais no ces xyov ua cas nws ho tsis tom kuv. Ces thaum thawj thawj zaug kiag uas nyuam qhuav dhau los no ces yog kuv thiab tus phim nyuj vais no wb los ntag na, mas kuv pom mas nws ntsiab nkaus tus ntsiab nkaus tus xwb ntag. Mas seb peb yuav ua li cas lauj, peb thiaj yuav dim lauj. Kuv ntshai lawm thiab kuv tsis tau luag nrog nws nyob lawm, ua ntej ntawd mas kuv tsis paub hais tias nws yog dab. Ces thaum no ces cov kwv tij neej tsa cov uas txawj khawv koob cov laus neeg ntawd ces tus twg los tus tswv yim twb tag. Lawv thiaj li sib tham ces thiaj hais tias, Yog li ko nws tsis tom koj ces koj mus nug nws seb yuav ua cas thiaj tua tau nws. Thaum no yawg Nraj Lwm los yawg ntshai thiab yawg tias, Yuav kom kuv mus nug hais tias yuav ua cas thiaj tua tau nws no mas ntshe nws yuav tsis qhia lauj, nug ntau ib pliag nws cia li yuav muab kuv tom xwb lauj. Ces thaum no ces lawv cov xeev laus xya leej xeev laus ntawd lawv saib li cas los sawv daws tus twg los tus twg hauv kev tag, tsuas muaj kiag yawg Nraj Lwm xwb uas yawg thiaj li nim no txav tau ze tus phim nyuj vais no xwb. Ces li cas los thov tiag tiag, yuav ntiav nyiaj ntiav kub muab siav ciaj siav tuag pauv li cas los thov kom yawg Nraj Lwm koom tes nrog lawv. Ces thaum ub mas ua li peb pheej pom pom luag ua movie pheej hnov hnov luag hais dab neeg hais tias xeev laus muab xeev laus ntxhais nkauj ntxawm, nim no mus qua dab qua tsov, nim no muab mus thov kev pab cuam es cia li mus thov luag ua yus vauv tej no mas peb yeej hnov ua ntu zus los. Thaum no xya tus xeev laus ntawd thiaj li tuaj mus sab laj ces thiaj hais tias, Tsam no zoo li no lawm ces ua no na, sawv daws muab sawv daws lub meej mom ua, nim no los mus ua ke tso muab tsa rau yawg na, yog yawg pab tau ces muab tsa rau yawg, cia yawg kav peb lub zej lub zos no tso, muab tas nrho peb xya leej ntxhais nkauj ntxawm rau yawg yuav. Ces thiaj li los mus tham lub tswv yim no rau uas nim no yawg Nraj Lwm ces lawv coj tau lawv ntxhais nkauj ntxawm tuaj ces tus twg los tus dawb dawb mos nyoos plhu mas soob xais, nim no di ncauj liab ploog ho plhu los liab ploog dawb paug plaub muag mas tsaus nti dub nciab plaub hau npws npoo kav hlaub ces dawb paug nruj nreem me xub ntiag tej ces loj loj nruj nreem npaum nkaus li hauv siab yij thiab ces thaum no ces yawg Nraj Lwm los ua neej los laus li ntawd tsis tau muaj poj niam me nyuam li thiab ho cia li yuav tau los mus ua tus loj kav lawv lub zej lub zos ntawd ces yus cia li nyob noj nyob haus xwb, saib teb saib chaw xwb ces ntshe yuav tau zoo heev lauj. Ces thaum no ces yawg Nraj Lwm thiaj li lees lus rau lawv, thiaj hais tias ua li los ua li, nim no yog li ntawd ces cia kuv ho muab sij hawm rau kuv tso, kuv ho coj mus xav seb yuav ua cas ho puas muaj txoj twg, nim no peb ho yuav kov yeej. Yawg Nraj Lwm thiaj rov qab txheev kiag tus phim nyuj vais no zaj khawv koob ces npaum nkaus nyob hoom thi 28 rov qab hlo los mus rau pem tus phim nyuj vais thiab yawg Nraj Lwm nkawd qhov chaw nyob. Los txog pem no ces yawg Nraj Lwm yawg kuj los mus nyob yawg nrhiav noj nrhiav haus tsis hais tawm rau tus phim nyuj vais ntawd thiab. Tiam sis yawg Nraj Lwm ces los mus nyob pem no ces lub siab ces yeej xav rawv qhov hais tias yuav ua cas thiaj tua tau tus phim nyuj vais no lawm xwb no na. Tus phim nyuj vais no tuaj mus nrog yawg Nraj Lwm nyob no mas yawg Nraj Lwm yeej hais lus lom lom zem, ua li cas los ua kom tus phim nyuj vais no muaj suab luag txhob paub tias yawg Nraj Lwm muaj yawg Nraj Lwm lub siab ntawd li lawm. Ces nyob nyob ces muaj ib hnub yawg Nraj Lwm thiaj li hais rau tus phim nyuj vais no kom phim nyuj vais qhia khawv koob rau yawg. Xav hais tias tsam ib ntsis yawg Nraj Lwm nim no tua tau tus phim nyuj vais no los mus ua tus kav nram lawv lub zos nrad los tsam thaum uas nim no luag xav tau kev pab cuam ntawm yus ces luag ho yuav hais lus mos lus muag rau yus, ho thaum uas nim no yus ho pab tau luag lawm ces luag ho yuav nim no rov taw tuam ntuj rau yus ces ho yuav muab yus tua li cas thiab ces ua no lauj, tus phim nyuj vais no twb heev npaum li qhov uas cov neeg nrad lawv twb tus twg los tus twb txav tsis tau ze nws ces thov kaw nws cov khawv koob tso, khawv koob ib puas tsav yam kawm kom tag. Ces tus phim nyuj vais no, tus yawg uas Nraj Lwm no thiaj thov tus phim nyuj vais no kawm cov khawv koob ntawm tus phim nyuj vais no. Phim nyuj vais qhia cov khawv koob no rau yawg Nraj Lwm mas hais tias muaj tej txog cov khawv koob phem, khawv koob uas tiv thaiv yus tus kheej. Mas cov khawv koob no luv luv hais li ib ob los xwb no na, ho cov khawv koob kho mob kho ntsaj mas ntev no lauj. Ces yawg Nraj Lwm mas nws tub tub nkeeg ces cov ntev mas yawg Nraj Lwm tsis kam kawm, kawm cov luv xwb. Tus phim nyuj vais no hais tias cov khawv koob luv ntawd no mas yog siv thaum xub xeem xwb, thaum maj maj raws raws ntawd xwb ces thaum mas zaj khawv koob yeej ntev tiam sis lawv muab ua mus ua los hais mus hais los maj raws xub xeem ces lawv thiaj muab hais luv luv li ntawd lawm. Ces yawg Nraj Lwm xyov ua cas tus phim nyuj vais no los ua cas ho txawj lus Nplog hais tau los hais tias xub xeem no thiab tiam sis li cas los tej zaum cov no no mas yog peb cov niag hluas tiam tshiab no tej los niag lus no yog peb muab ntxiv rau xwb nej txhob xav li cas thiab. Ces hais tias tus phim nyuj vais no qhia tau cov khawv koob luv luv no rau yawg Nraj Lwm tag nrho ntawd ces cov niag uas kho mob kho ntsaj xwb ces yog cov ntev ntev ces yawg Nraj Lwm tsis kawm. Ces yawg Nraj Lwm kawm tau cov khawv koob no tag, tiam sis mas li cas los cov khawv koob no yog tus phim nyuj vais no qhia ces koj yuav rov qab muab cov khawv koob no tua tus phim nyuj vais no mas li cas los tua tsis yeej na. Ces kawg hais tias yuav tua kom tau tus phim nyuj vais no yuav pab neeg zej zog nrad no mas yus yuav tsum muaj yus ib lub tswv yim tshiab, ces seb yuav ua cas thiaj li yuav nrhiav tau lub tswv yim ntawd los mus tua tus phim nyuj vais no lauj. Ces tus yawg Nraj Lwm no thiaj li siv tswv yim tshiab los mus thov tus phim nyuj vais no ntag, los mus hais li cas los hais kom seb tus phim nyuj vais no txoj kev tuag nyob rau qhov twg ntshai qhov twg tshaj plaws xwb ntag. Yawg Nraj Lwm thiaj ua tib zoo los mus ua li hais ntawd luag neeg txawj dag mas txawj txawj dag, dag dab los dab ntseeg, dag neeg los neeg ntseeg, dag dab los dab luag, dag neeg los neeg nim no nyiam li ntag. Ces yawg Nraj Lwm thiaj li khwv kiag tau ib lub tswv yim los ntag. Yawg Nraj Lwm thiaj hais rau tus yawg phim nyuj vais no hais tias, Kwv tij na, ua li no na, li cas los zoo siab wb sib hlub na. Kuv hais li no, kuv nrog nrog koj mus nrhiav noj ob peb zaug lawm, mas kuv paub hais tias koj tsis yog neeg, koj yog dab lawm, koj yog phim nyuj vais lawm, ho kuv mas kuv yog neeg na. Tiam sis txawm yuav yog neeg yog dab los koj nim no koj muaj lub zoo ntsiab lus, kuv los kuv muaj lub zoo ntsiab lus. Kuv nyob tau nrog koj, koj nyob tau nrog kuv, kuv nyob nrog koj kuv muaj suab luag, koj nyob nrog kuv, koj muaj txoj kev lom zem, ces wb sib hlub na. Lub hav zoov no muaj koj thiab kuv wb xwb mas wb sib hlub. Mas kuv xav qhia ib nyuag qhov li no rau koj, lo no mas yog koj tsis yog tus kuv ntseeg tiag tiag, kuv tsis yog tus ntseeg uas koj ntseeg tiag tiag mas kuv tsis qhia koj li na. Tiam sis tus yawg Nraj Lwm no yeej paub hais tias txoj sia tuag ntawm tib neeg no ces yog nyob nyog li yawg Nraj Lwm xwb, yog tus phim nyuj vais no yuav tua yawg Nraj Lwm ces yawg Nraj Lwm yeej kov tsis yeej, yawg Nraj Lwm yeej tuag li thiab ntag. Yawg Nraj Lwm tsuas ua txuj los mus qhia li no kom nug tau tus phim nyuj vais no qhov xwb thiab ntag. Yawg Nraj Lwm thiaj hais rau tus phim nyuj vais no hais tias, Kuv mas qhia li no rau koj, peb tib neeg no mas txoj sia thiab qhov chaw tuag yooj yim tshaj plaws mas yog lub plawv xwb ntag na. Yog thaum twg lub plawv tsis dhia lawm ces lwm qhov mas yog koj tua raug lwm qhov no mas yeej tuag thiab tiam sis tseem yuav ntev. Ho tib neeg no ces yog thaum twg lub plawv tsis dhia los yog tsis muaj lub plawv lawm ces tuag li ntag, tuag tam sim twb tam sim ntag. Txawm hais li no rau tus phim nyuj vais ntawd. Ces qhia li no rau tus phim nyuj vais tag, yawg Nraj Lwm thiaj ua txuj noog tus phim nyuj vais lawm, Kwv tij, kuv qhia ib puas tsav yam rau koj tag, tab txawm kuv txoj sia los kuv twb tsis zais koj lawm. Ces kuv thov nug koj na, koj thiab kuv wb no mas koj yeej hlub kuv kawg lawm. Nim no kab mob kev ntsaj li cas koj roos tag nrho rau kuv mas ib puas tsav yam kuv ntseeg koj tag nrho lawm na. Tiam sis nyab tsam lwm hnub kuv mus nrhiav noj nrhiav haus nyob rau lwm qhov, es kuv ho cia li mus ntsib lwm tus phim nyuj vais, nim no luag ho tsis coj li koj rau kuv, luag ho yuav ua kub ua ntaiv ua kub ua ntxhov rau kuv no mas tsam thaum ntawd koj los koj ho mus deb lawm thiab kuv los kuv ho nyob deb, ces thaum ntawd kuv ho yuav kov tsis yeej ces Nim no kuv xav thov nug koj li no, ua li nej phim nyuj vais ne, nej txoj sia ne ho nyob rau qhov twg? Qhov no mas kuv thov txim os, qhov uas kuv nug li no. Kuv nug li no kuv tsuas yog nug tiv thaiv kuv tus kheej tsam lwm hnub ho mus ntsib lwm tus phim nyuj vais luag ho yuav tom yus ces nim no yus ho tau siv ho tau tiv thaiv yus tus kheej ua kom yus dim xwb. Txawm nug li no rau tus phim nyuj vais no. Tus phim nyuj vais no saib yawg Nraj Lwm los yawg kuj tham dab tsi los tham tiag rau tus phim nyuj vais no ntag no lauj. Ces tus phim nyuj vais no thiaj hais rau yawg Nraj Lwm hais tias, Yawg Nraj Lwm na, ua li koj hais ntawd, nim no niag qab ntuj khwb no, nim no ntiaj teb loj li loj dav li dav, phim nyuj vais tsis yog muaj kuv xwb, muaj coob tus nyob rau ces kaum roob ces kaum hav twg los wb tsis paub. Ces nyob tsam lwm hnub koj nyob nyob koj mus nrhiav noj nrhiav haus koj ho mus ntsib tej thaj chaw muaj phim nyuj vais no mas tsam luag ho yuav ua kub ua ntaiv, ces kuv qhia li no rau koj na. Peb phim nyuj vais no ces yam uas peb ntshai tshaj plaws ces yog tus hlau kub xwb ntag na. Tus hlau kub ntag ces kuv hais ncaj rau koj hais tias yog thaum uas luag ua kub ua ntaiv rau koj lawm ces koj xuas tus hlau kub no nkaug xwb lossis tua xwb ces tuag li ntag. Tsis dim li ntag, yog raug lawm ces tuag li xwb. Qhia li no rau yawg Nraj Lwm lus, ces thaum no ces yawg Nraj Lwm zoo siab twj ywm ntag, Ub, tsam no mas tsis siv khawv koob tsis siv dab tsi li ntag, xuas hlau kub xwb ntag no nawb. Thaum ntawd ces yawg Nraj Lwm tau lub tswv yim no lawm lauj. Ces nkawd ob kwv tij tus phim nyuj vais no thiab yawg Nraj Lwm nkawd sib tham sib tham ib hmos ntawd, ib chim ntawd ces tus phim nyuj vais no txawm lawm, yawg Nraj Lwm txawm nim no so lawm thiab ces ib chim ntag yawg Nraj Lwm los mus khwv tswv yim ntag, Ab, tau lub tswv yim no lawm yuav ua cas thiaj yuav tua tau tus phim nyuj vais no? Yuav ua cas thiaj muab tau qhov hlau kub no coj los mus nkaug kom tau nws lauj? Luag hwv xyeej loj li loj heev li heev, mas xyov yuav ua li cas lauj. Yawg Nraj Lwm los mus xav xav ib hmos kaj ntug tag kis, yawg thiaj xav tau ib lub zoo niam tswv yim na. Ces thaum no ces yawg Nraj Lwm thiaj li ya ntxiag rov qab hlo mus rau puag nram lawv lub zos Hmoob puag nram uas zos Hmoob zos Nplog puag nram hais tias yim tus xeev laus nrad, xya tus xeev laus nrad. Rov qab hlo los mus nrog cov xeev laus nram no tham ntag, Zaum no nawb, kuv tua tau tus phim nyuj vais no tiag tiag li ntag, mas ua li no nawb, yog kuv tua tau lawm nej puas ua li nej hais, muab nej xya leej ntxhais nkauj ntxawm rau kuv, cia kuv ua tus huab tais loj kav lub zos no ntag. Hais li no rau cov xeev laus no, cov xeev laus no hais tias, Li cas los yog koj tua tau tus phim nyuj vais ntawd nws tsis los sau se lawm ces nim no peb zej peb zos no ces cia koj ua tus huab tais kav li ntag, koj yuav tas peb xya leej ntxhais nkauj ntxawm ntag. Ces txog caij noj tshais noj hmo noj su tej ces peb nqa tshais nqa hmo nqa su tuaj rau koj noj xwb. Muaj ntxhais qhev nim no ntxuav koj tes koj taw tib si, tu koj zoo zoo li ntag koj ces nyob xwb ntag. Txawm hais li no rau yawg Nraj Lwm, yawg Nraj Lwm thiaj tias, Ua li yog li ntawd ces kuv pom zoo li nej hais nawb. Thaum ntawd mas yawg Nraj Lwm txawb tus phim nyuj vais no cov khawv koob lawm, cov pub thawj xiav hniav heev heev nyob hauv lub zos no xwb mas yawg Nraj Lwm yeej tsis ntshai li lawm ntag lauj. Yawg Nraj Lwm thiaj li nim no hais tias yog li ntawd ces thov lawv lub lwj hlau, yam uas nyob pem hav zoov tsis muaj ces yawg Nraj Lwm thiaj thov ntag, thov ces nqa kiag lawv tej lwj hlau ntawd ya ntxiag rov qab los rau puag pem hav zoov pem no. Yawg Nraj Lwm thiaj li tuaj mus teeb kiag tau ib lub lwj hlau ntaus hlau pem hav zoov no lauj, ntaus hlau tuj tawj tuj tawj tas hnub tas hmo. Ces tus phim nyuj vais no los mus nrog yawg Nraj Lwm tham los yawg Nraj Lwm yawg yeej ntaus yawg hlau ces yawg Nraj Lwm hais rau tus phim nyuj vais no hais tias ntaus tej ntawd mas kom tus phim nyuj vais no txhob ntshai, rau qhov tus phim nyuj vais no mas ntshai ntshai hlau kub no nawb. Ces yawg Nraj Lwm xuas riam mus txiav tom tej pem tej mas yawg Nraj Lwm hais rau tus phim nyuj vais no hais tias yawg ntaus hlau no mas yawg tsuas yog ntaus los mus nim no ua ntaj ua riam rau yawg nrhiav noj nrhiav haus xwb mas kom tus phim nyuj vais no txhob ntshai li ntag. Ua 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 ces tus phim nyuj vais no kuj swm kuj tsis ntshai. Tiam sis hais tias phim nyuj vais no mas ua li hais ntawd na, nws txoj sia yeej tsis yeej tus hlau kub li no. Tsuas yog hais tias yawg Nraj Lwm yawg tuaj mus ntaus ntaus li ntawd ces kuj swm, kuj xav hais tias nyaj yawg Nraj Lwm yuav tsis muaj lub siab phem li ntawd thiab no los mas. Ces yawg Nraj Lwm tuaj mus ntaus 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 ib ntus ntawd ces yawg Nraj Lwm saib tus phim nyuj vais no tej zaum nim no yuav swm lawm thiab ntag, tsis ntshai lawm thiab ntag ces nqa hlau kub mus lawm, nqa tau mus ze tus phim nyuj vais no lawm thiab. Yawg Nraj Lwm thiaj li hais rau tus phim nyuj vais no hais tias, Kwv tij na, sib hlub npaum wb no kuv khwv tas npaum no niaj hnub ntaus riam ntaus txuas li no xwb, kuv thov koj tso, cia kuv qhia koj ntaus thiab tso es. Nim no kom kuv ho tau so ib nyuag tsam ib nyuag tsam thiab koj ho pab kuv ntaus thiab. Ces yawg Nraj Lwm txawm hais li no rau tus phim nyuj vais, tus phim nyuj vais los thiaj txawm hais rau yawg Nraj Lwm tias, Ua li los ua li. Thiaj qhia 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 ces tus phim nyuj vais no txawj ntaus tsis tsawv lawm no na. Ces thaum no ces yog thaum uas koj ntaus riam ntaus txuas khoov lawm no ces yuav tsis nco qab ceev faj tom ntej tom qab lawm ces yawg Nraj Lwm hnub ntawd ces thiaj zoo lub tsam thawj rau yawg Nraj Lwm. Yawg Nraj Lwm thiaj muab kiag yawg Nraj Lwm rab riam uas txib rawv ntawm duav rau kiag rau hauv nim no lwj hlau ces nim no nqus lwj hlau rau ntag, tshuab rau ces rab riam liab ploog hauv lawm ntag. Ces hnub ntawd tus phim nyuj vais no los mus nrog yawg Nraj Lwm ntaus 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 riam ntaus txuas ib tsam ces nws pheej khoov nws nyuj nyos ntaus nruj nreeb nruj nreeb ces yawg Nraj Lwm thiaj li xuas tes qhwv kiag ib daim khaub hlab ntub dej los ces tsawv nkaus rab riam los nam ntiag rau tom tus phim nyuj vais nraub qaum ces tib teb rau ces, thaum ntawd ces nti muaj ceem lub nrov ib awg ib awg ho tsis paub hais thaum nkaug kiag rau ntawd lawm ces tib tug dub nciab mas npaum nkaus tus dai ntawm lub lwj hlau ntawd xwb ces ua nws yawg uas Nraj Lwm rab riam ces rhais kiag rau tus phim nyuj vais nraub qaum lawm ces quaj nrov awg rau roob rau hav rau pem toj nram hav ces xyoob ntoo mas nrov nkij nkaj rau puag pem tus phim nyuj vais qhov chaw nyob pem pob tsuas lawm lauj. Ntsiag to rau pem lawm ces lub suab ntawd ntsiag kiag xwb ces hais tias ntshe tus phim nyuj vais ntawd tuag lawm no lauj. Ces thaum no ces yawg Nraj Lwm mas zoo siab tsis zoo siab lauj, txheev kiag tus phim nyuj vais ntawd zaj khawv koob ces ya nrov fwj rov qab los rau puag nram zos Hmoob nram no ces los mus hais rau cov xeev laus nram no hais tias, Ub, tsam no ces nej hais li ntawd ces kuv tua tau tus phim nyuj vais ntawd lawm ntag nawb, ces saib nej yuav muab nej cov nim no ntxhais rau kuv ces muab ntag, ho yuav muab kuv tsa ua huab tais no ces tsa ntag. Yog nej tsis nim no ua li nej hais ces kuv yuav rov qab mus tsa kom tau tus phim nyuj vais ntawd los mus sau se dua ntag. Ces thaum no ces lawv txawm hais rau yawg Nraj Lwm, cov xeev laus ntawd txawm hais rau yawg Nraj Lwm hais tias, Yog li ua li koj hais tias koj tua tau tus phim nyuj vais ntawd lawm ces ua li no, cia peb nyob kom tas li lub hli no tso seb puas pom nws los sau se lawm. Yog nws tsis los lawm no ces peb pom zoo ua li peb hais ntag. Lawv nyob nyob tas lub hli ntawd ntsiag to tus phim nyuj vais no tsis los lawm lauj. Ces cov xeev laus no thiaj li muab yawg Nraj Lwm ua plig ces thiaj muab lawv cov ntxhais nkauj ntxawm rau yawg Nraj Lwm yuav ua poj niam, xya leej ntxhais nkauj ntxawm tib co me mas plhu zuag pliag ho zoo zoo nkauj dawb dawb mos mos tas zog mas cov pub thawj xiav hniav txawj txawj khawv koob thiab cov hluas nraug uas nyiam nyiam xeev laus cov ntxhais nkauj ntxawm no mas chim tsis chim li ntag, muab yawg Nraj Lwm tsa kiag ua huab tais lawm thiab ntag ces yawg Nraj Lwm mas tau zoo tsis tau zoo li lawm ntag no nawb. Ib nyuag ntu tom qab no xwb mas cov pub thawj xiav hniav uas txawj txawj khawv koob ntawd mas ib sij tso ib nkawm nyuj ciab, ib sij tso ib zaj khawv koob tuaj, ib sij tso ib tug dab tuaj mus tom yawg Nraj Lwm. Tiam sis tus yawg Nraj Lwm no kawm tau tag nrho tus phim nyuj vais ntawd cov khawv koob lawm ces cov pub thawj no yeej ua tsis tau li cas rau yawg li lawm ntag no lauj. Ces yawg Nraj Lwm cia li tau los mus ua huab tais kav lawv xya lub zos, lub zos uas muaj xya lub zos nyob ua ke, xya tus xeev laus no cia li tau yuav kiag xya tus xeev laus no xya leej ntxhais nkauj ntxawm thiab mas yawg Nraj Lwm mas kam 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 mas yawg Nraj Lwm mas laus zoo tsis zoo li ntag no nawb. Zaj dab neeg uas tham txog yawg Nraj Lwm tua dab phim nyuj vais lossis yawg Nraj Lwm thiab tus phim nyuj vais no no ces yuav muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Ces dhau los ntawd lawm ib txhia lawv cov laus lawv kuj muab zaj dab neeg no los piv los mus ua ib lo lus qhia rau peb cov me tub me nyuam niam no sawv daws hais tias yus yuav ua liaj ua teb, ua laj ua kav, ua dab tsi los xij, tsuas kom yus rau siab ntso rau yam uas yus ua ntawd xwb. Muab piv txwv hais tias tus yawg Nraj Lwm no no mas yawg yog ib tug neeg dag dag xwb. Dag liaj teb yawg tsis nrog leej twg ua li, thaum kawg yawg Nraj Lwm twb los mus muaj lub zoo neej ua tau los mus ua huab tais li ntawd. Mas yawg Nraj Lwm lub neej los yog hais tias zaj dab neeg no mas raws li kuv xav tej laus lawv tham, tsis yog lawv tham qhia kom sawv daws toob nkeeg sawv daws dag li uas hais txog yawg Nraj Lwm lub neej no. Tej laus lawv tsuas yog tham qhia kom sawv daws rau siab ntso ua noj ua haus, sawv daws rau siab ntso khwv nyiaj khwv txiaj mus rau yam uas yog kev yog cai. Es ib hnub twg yog yus rau siab lawm ib hnub twg yus yeej yuav tau txais lub txiaj lub ntsig li qhov uas yus rau siab ntso ntawd. Luag thiaj li tsis muab yawg Nraj Lwm coj los mus tham piv txwv li ib tug neeg huab noj huab haus, ib tug neeg dag khav theeb caij tsuj luag lub meej mom nim no thoob teb thoob chaw na. Raws li zaj dab neeg no tham mas yawg Nraj Lw tsuas yog ib tug neeg dag tiam sis nws dag rau txoj kev muaj phooj muaj ywg, nws dag rau txoj kev lom zem xwb, tsis yog dag qhov hais tias khav theeb yuav huab noj huab haus, yuav caij tsuj ib tug twg. Tsuas yog tham txog yawg Nraj Lw lub tswv yim, nim no txoj kev txawj ntse, yawg Nraj Lw tuaj yeem tuaj mus rhuav tshem tau tus dab phem dab txeej dab qus dab tsis zoo sau se txog xya leej xeev laus xya lub zej lub zos no, es los mus pab tau niam txiv kwv tij zej tsoom dim los ntawm txoj kev quaj ntsuag txoj kev nim no raug luag sau se los mus nyob nyab xeeb nim no noj qab haus huv ntawd xwb, mas tsis yog qhia sawv daws kom mus ua qhov tsis zoo na. Sawv daws ua tib zoo mloog ua tib zoo xav thiaj li paub hais tias txoj dab neeg no tsis yog qhia lub ntsiab lus hais kom sawv daws cia li ua neeg dag neeg huab noj huab haus es thaum kawg ces yuav tau ua huab tais no. Es li cas los kuv zoo siab nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws uas nej los mus koom kuv zaj no thaum pib los mus txog rau thaum xaus no. Es muaj lus zoo siab thiab ua tsaug nej sawv daws nej caum caum kuv ua ntu zus los no. Es hnub no ces kuv tsuas los mus ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb, peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Ua tsaug rau nej sawv daws.